noches. Welkom dän Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen un hia woa wie mea lieren. Soo, daut es noch emma soo. Jesus es noch emma deselwja, jistren, vondoag un aule Eewichkjeit. Un daut es woo daut blift. Soo woa wie Gott aunbäden un am wieda kjanen lieren un am lowen fa waut hee fa ons jedonen haft. Amen. Soo, stot opp un woa wie em Worship nengonen. Em Nomen von Jesus. Amen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. You are mighty, never ending. You are holy, you are powerful, King of all kings, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. Oh, oh, oh. Mi Dios, solo tú, solo tú. Halleluja. Thank you, Jesus. Dien gaunzet Läwen, mien gaunzet Läwen un waut du jedonen hast, woo ekj sinj von de Scheenheit, waut du fa mie betolt hast, Jesus. Amen. Weetst du, ekj weet, du hast en Johanes 14, doa sajcht Jesus, doa rät hee von dän Heiljen Jeist, daut dee woat komen un dee woat to junt räden, oba dan sajcht Jesus dit. Sajcht hee, du hast eena, waut en dise Welt harschen deit, du hast eena, waut dise Welt rejieren deit, sajcht hee, un dee es enkomen, sajcht hee, ekj woa nich wieda räden, mien Heilja Jeist woat junt denkjen halpen. Oba dan sajcht hee, eena, dit well ekj von die haben, ver wie bäden nu. Jesus sajcht, oba daut es nich äwa mie. Dit mott wie kloa haben, wan wie bäden, dan wie nich proowen, sonst Gott woat met onse Sied sennen. Dee es aun onse Sied. Oba wie bäden, daut wie daut weeten doonen, daut de Diewel defeated es. Un daut es somebody, waut unja onse Feet es. Nu doo wie daut rutspräakjen, daut ons woat Krauft haben. Un nu kaun daut Läwen passieren, nu kaun Dinja passieren, daut wie woaren seenen en ons Läwen, waut doa woat passieren. Dit mott wie en ons Kopp dan kloa kjrieen. Dan fangen wie aun aundasch to bäden, dan fangen wie aun to bäden met authority, dan fangen wie to bäden em Gloowen. Dan fangen wie aun bäden met Vetruen. Soo, wie woaren vondoag bäden fa dree veschiedne Dinja, waut wie bäden. De gaunz ieeschte, wie woaren bäden fa de government. Wie weeten daut, daut brukt Leppen, waut doa jesaulft sent, waut doa woaren prophesying, daut dise government woat eene government sennen, dee woat gottferchtich sennen. Nich Narcos, nich irjentwaut aundret, oba gottesferchtich. Weetst du waut, wie weeten aula von waut wie räden nu. Dee motten gottesferchtich woaren, nu woat daut Launt kjennen shifting, soo daut Gott dän ieeschten Plauz woat haben. Amen? Soo, wie woaren bäden fa daut, un dan fa de Väastäa, waut emma wie woaren bäden. Oba wie woaren fa daut bäden, un dan woa wie näakjstet gonen. Thank you, Jesus. Voda, wie danken die fa wäa du best. Wie danken die, daut wie kjennen en dit Launt sennen. Wie sajen vondoag, en dit Launt, dit woat een Launt sennen, wua Oprechtichkjeit woat sennen, wua woat Fräd un Fräd sennen. Wua wie woaren daut läwen, waut du ons vesproaken hast. Wie bäden, daut jieda eena, dee waut vondoag noch nich kaun vestonen, waut diene Jnod es, dee woaren daut kjennen vestonen. Ekj bäd groot, ekj froag, waut saul ekj sajen? Ekj saj, wie sellen fa dee bäden, daut dee woaren kjennen weeten, daut de Jnod es werkjlich jenuach. Daut siene Jnod es, waut hee sajcht, waut daut es. Fa es waut, waut wie ons nich kjennen vedeenen. Wie bäden fa jieda eena, waut doa vondoag noch unja daut läwen deit, sajcht, ekj moak mie daut vedeenen. Dee woaren kjennen sajen, ekj kaun unja de Jnod komen, ekj kjrie waut, waut ekj mie nich kaun vedeenen. Un ekj bäd fa aule Väastäa, dee waut doa proowen met äare ieejne Jedanken, met äa ieejne Akj proowen daut Launt to leiden. Dee woaren sikj no die dreien, dee woaren een nieet Denkjen kjrieen, dee woaren daut Denkjen von Christus kjrieen, dee woaren sajen, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen. Dee woaren nich mea bloos ut sikj selfst daut proowen to doonen, oba dee woaren Weisheit kjrieen, om daut gonen to doonen no dien Wellen no. Daut Menschenforcht woat to Sieg gonen, oba diene Forcht woat aunkomen, dee woaren sajen, wie woaren bloos doonen, waut rajcht es, em Nomen von Jesus. Wie bäden fa de Prädja un de Kjoakjen, waut doa vondoag noch unja Menschenforcht sent, waut doa sajen, wie weeten nich woo, dee woaren veendat woaren. Dee woaren sajen, wie woaren gonen, wie woaren bloos sajen, waut dien Wuat sajcht. De government, dee woat daut seenen, daut de Kjoakj haft jeendat. De Kjoakj, dee es dee, wua see kjennen aunchecken, woo Dinja rajcht to doonen. Un dee woaren sajen, dit woat shifting in Jesus' name. Amen. Amen. Halleluja, halleluja. De eensje Kjnee, waut sikj woaren bieejen, dee woaren sikj bieejen bloos fa dän aulmajchtjen Gott. Amen. Halleluja. Nich fa een aundren. Daut näakjste, waut wie wellen bäden. Wie jleewen aun eene generation, waut doa soo powerful es, un eene generation, waut doa bosich woat lieren. Soo, wie wellen bäden, un ekj fruach dän Harn, okay, waut sell wie bäden? Un wie sellen bäden fa de School hia. Wie haben ons Stoot nich jebät fa de School hia. Un wie woaren bäden, daut woat powerful sennen. Wie haben de teachers bie, waut daut sea kraftvoll teachen doonen, oba wie woaren noch, wan et fält noch mea, noch jrata, noch mea, noch bäta, whatever daut woat sennen. Oba wie jleewen, daut woat bosich komen met dise generation, waut dee woaren jelieet woaren. Frank woat bäden un prophesying äwa de School, un wie aula woaren metstemmen, un wie woaren daut seenen, em Nomen von Jesus. Amen. Soo, wie jleewen, daut dise School haft aunjefongen unja Gott siene Krauft, oba dee woat continue met Gott siene Krauft. Amen. Soo, dee kaun nich opp eemol met Menschenkrauft gonen. Dan weet wie, dan woa wie vespälen. Doawäajen woa wie bäden un prophesying. Wie woaren seenen, daut dise generation woat jerat woaren in Jesus' name. Amen, halleluja. Hey, ekj well bäden, ekj well bloos sajen, waut ekj sach. Un aus de School aunfunk, aus de Wota wia jebut, dan jinj wie met de Kjinja toop doa nopp. Wie deeden doa, ekj jleew daut wieren säwen ooda 12 Mol, waut wie doa Rum-Marching deeden. Un spräakjen, waut doa wudd passieren. Un krakjt daut sach ekj nu fresch. Oba ekj sach daut nu, daut rein aule Kjinja, von kjlien bat groot, de Kjinja waut doa no School gonen, un kjliene Kjinja, dee sellen hia mol aule no väaren komen. Come on, come on, kom schwind no väaren. Ekj sach daut wia een prophetic act. Daut, waut wie dan jesajcht haben, daut, waut wie dan jesproaken haben, daut es noch woa. Un daut woat bestonen bliewen. De enemy, dee jleeft daut nich. Come on. Oba ekj sach daut soo sea kloa. Jie aus Kjinja, wan jie een Wuat sajen, daut es soo powerful, de demons shuddern. Amen. Because daut, waut jie sajen, daut meent jie soo. Un dan sach ekj noch, daut de Lisa un Hein hia uk stonen, daut sent de Leida von de Kjoakj. Soo, ekj wudd froagen, aus see wellen hia enne Medd stonen. Jo? Leida von de School, sorry. Dee sent een bät Come on. Oppjespeedt. Relax in Jesus' name. Un ekj sach daut jie muaken junt ne Rieej un jie foten junt aula toop. Wow, come on, come on. Let's do this. Gott foot junt aun. Come on. Come on, come on. Dise Rieej, soo aus jie doa nu jrod stonen doonen, soo aus jie junt toopfoten doonen, dit es ne Eenichkjeit, dit es een prophetic Woakj, daut dit noch krakjt soo steit, aus de Herr daut haft wult. Halleluja. Un Lisa un Hein, dee leiden de School. Wie sent dankboa doafäa. Amen. Oba woa wie aunstonen fa dee? Ekj weet, daut daut es nich emma een leichtet Dinkj fa dee. Oba wan de Herr opp onse Sied es, dan kjenn wie daut doonen. Wan de Voda ons Weisheit jeft, dan kjenn wie daut doonen. Soo, nu woa wie bäden, strakj june Henj opp, stot opp un stot aun. Agreed met waut de Herr fa de School haft. Un doa woat, ekj saj daut bloos sea kloa, sea hunjsch, witchcraft woat jedräwen äwa de School, wäajen dee weet, doa es een power, waut doa woat rutkomen. Oba let's just wait and see. Hia ekj saj, wacht un kjikj. Hia ekj, waut de Herr sajcht, waut ut dise Generation, ut junt aus Leida woat rutkomen. En Jesus Christus sienen Nomen. Voda, ekj bäd, rein gaunz ieescht, dit es een prophetic act, daut de Kjinja met de Leida toop hia väaren stonen un foten sikj toop un sajen, soo aus dit es aunjefongen, soo woat et derchjefieet. Daut woat noch stoakja woaren un see woaren sikj toop stonen. Un ekj bäd von Aunfank bat opp Enj, doa woat Fia vom Heiljen Jeist krakjt nu to lenj gonen un utreinjen, kloa denkjen, jehuarsom sennen. Un Voda, especially froag ekj die fa Lisa un Hein, jeff an Weisheit, jeff an Krauft en de Tiet to stonen, wua sikj daut soo feelt, see weet nich, Leia. Voda, ekj bäd die om Krauft un Weisheit, Vestentnis äwa an. Holy Spirit, jeff an Fräd met waut see doonen. Jeff an Sechaheit. Wan see woaren een Dinkj doonen, daut woat met Sechaheit sennen. Voda, ekj bäd krakjt äwa jieda Kjint. Ekj bäd fa jieda Kjint Protection un Fräd. Un daut, waut doa jesajcht es worden, waut wie haben jesajcht, waut wie haben jeprophesied, waut wie haben jesproaken, dän Dach, waut wie doa romjinjen, wie sajen, daut steit noch vondoag. Un wie stonen un sajen, yes un amen. Daut woat passieren en Jesus Christus sienen Nomen. Un ekj bäd fa jieda Teacher, fa jieda Teacher, waut doa en de School schaufen deit. Ekj bäd, daut dee Auntwuat, ekj bäd fa Krauft, fa Wisdom, fa Fräd, eefach daut doa scheen goot met de Kjinja toop sennen. En Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Voda, ekj bäd. Dankscheen, Jesus. Halleluja. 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 Ora sheda ra ba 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 ba, hurri sheda ra ba ba ba. Olu ri sheda ra ba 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 ba, hurri sheda ra ba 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 ba. Olu ri sheda ra ba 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 ba, hurri she. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du deist un fa waut du woascht doonen. Ekj hia opp es sea kloa, woa wie kjikjen. Woa wie oppmoakjsom un woa wie kjikjen, waut doa woat passieren. Because doa woat waut rutkomen, waut wie ons never jedocht haben. En Jesus Christus sienen Nomen. Wie kjikjen de Kjinja fa ons aun. Man, ekj wensch, dee deeden mol aundasch. Ekj wensch, dee deeden mol aundasch. Wait and see. Wait and see. Halleluja. Ekj spräakj daut äwa june Kjinja. I release you with fire. Un jie woaren met Broowheit no forwards gonen en Jesus Christus sienen Nomen. Lisa un Hein, siet jesäajent. Ekj spräakj een Säajen von Himmel opp junt nopp. Un nich auleen waut jie woaren en dit Launt sennen, oba jie woaren prospering opp väle Städen, bloos fa waut jie doonen. En Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja, Jesus! Jo, waut jie weeten, un Lisa un Hein jäwen sikj väl opp. Un Moonach, wan ekj Kjinja enne School fia, dan kjemt de witte Tesla wada aunjejoacht. Kjemt dee hia enne School, jieda Moonach. Dan sent dee met de Kjinja toop, met de Teachers toop. Weetst du waut? Daut brukt een groota Oppjäwen. Wan du west waut Goodet opp dise Ieed haben, dan motst du mol oppjäwen, du. Wan du waut west haben, waut du saust fein sennen, dan woascht du mol oppjäwen. Oba eent es, waut ekj saj, dee Lied jäwen sikj opp. Du hast kjeene Froag nich, waut et hia woat jäwen. Doa woat eene groote, stoakje School jäwen met väle anointed Kjinja, un Gott sien Nomen woat veharlicht woaren. Eent es noch, kjeen aundra Jeist haft en de School bennen Rum aus Heilja Jeist. Kjeen aundra Jeist aus Heilja Jeist. Weetst du, enne School sent sea väl aun Bullies. Enne School sent, wua see woaren, Jezebel spirits un enne School sent Hurenjeista. Weetst du, irjentwaut jeft et enne School. Oba weetst du waut, wua anointing es, doa mott aules rutkwatschen, waut nich von Gott es. Amen. Un daut es waut ekj spräakj äwa dise School, daut doa kaun een Säajen sennen, daut de Kjinja sikj kjennen vetruen, daut dee nich dan lota testifyen, sajen, enne School wort ekj abused. No, dee woaren sajen, ekj jinkj enne School, wua de fire wia von Holy Ghost. Come on. Halleluja. Daut latste, woa wie noch bäden fa dise Boards hia, daut de Menschen woaren jerat woaren, dee woaren frie woaren, dee woaren Jesus Christus aus Herr en äa Läwen haben. Kjinja, woa wie schwind opphäwen un dan woa wie noch äwa dee uk bäden. Em Nomen von Jesus. Un wie woaren seenen, waut Gott woat doonen. Wieda. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus, daut wie daut Rajcht haben, fa dise Menschen auntostonen. Dankscheen, Jesus, daut wie jerat sent un daut wie kjennen seenen, du hast Hopninj, du hast Leew, du hast aules en die. Un soo bäd ekj, daut krakjt soo aus wie eemol blint wieren un wie kjeemen toom Licht un wie kjennen seenen. Un diene goodness and mercy wia met ons, soo aus dee met dise Menschen. Un ekj bäd, daut dee Dakj von äare Uagen woat wajchjenomen woaren, woat äa diesta Helt von de Woarheit seenen. Wua emma see bennen vesklowt sent, wua see nich mea de Woarheit seenen. Ekj saj, open eyes in the name of Jesus. Un ekj saj, Menschen woaren jesaved woaren. Jieda Mensch woat nich stoawen. Dee woat opp dise Ieed bliewen, kjeen fa oolt, dee woat bäta jerat aus waut hia opp dise Board sent. Un dee woaren von gaunz kjlien aun, dee woaren sikj secha sennen un dee woaren brow en die forwards gonen. Ekj bäd, daut lot see junk, see oolt sent, waut doa bowen sent. Dee woaren die aula kjanen lieren un diene Leew kjanen lieren fa äa Läwen. Un ekj bäd, jieda eena, waut krank es, dee woat weeten un vestonen, de Heelunk auntonämen, waut du fa dee hast. Ekj bäd, Openboarunk woat äwa an komen. Un see woaren sikj secha woaren, waut du jedonen hast fa an. Un see woaren de Sechaheit aunnämen. Un ekj bäd, dee waut sikj onsecha sent, dee woaren seenen, daut see sent doljesat met die toop em Himmel. Un daut see kjennen rejieren met die toop. Un ekj bäd, daut see woaren daut enseenen un daut see woaren brow forwards gonen en äa Läwen, waut an jebungen helt. Daut see kjennen frie woaren. Daut see sikj kjennen aul frie seenen en die. Un ekj bäd Fräd äwa jieda een, Sechaheit un besonda diene Leew, Jesus. Daut Leew es daut jratste. Un daut spräakj ekj äwa jieda een von dise, daut dee woaren daut kjanen lieren. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Weetst du, wie doonen väl mea aus bloos waut wie jleewen, dan waut wie hia bäden doonen. Doa wia vondoag eene bät elre Wätfru bie ons. Un see säd, best jistren soo waut. Un weetst du, mie schieet daut aun. Dee säd, äa Hoff wia too kjlien jeworden. Äa Hus wia too kjlien jeworden. See haud sikj soo auleen jefeelt, see haud sikj soo veloten jefeelt. See, de Roa, de loosen Roa. Weetst du waut, mie jaumad daut äwa dee. Oba weetst du waut, krakjt soo steit, wie stonen aun fa dee, daut dee woaren en dee Tieden, wan sikj daut feelt, daut jeit hia. Wan du jleefst, du best een junga Mensch, du struggles, weetst du waut, elre Menschen strugglen krakjt soo goot. Doawäajen woa wie aunstonen fa dee, un daut dee kjennen Hopninj seenen en äare Läwes, wan sikj daut feelt, daut es aula drieech. Daut doa woat wada fresch un rief veschälen. Soo, doawäajen woa wie wieda fa dee aunstonen. Soo, wie woaren daut latste Leet worshipping, un woa wie am danken un priesen fa woo goot hee es. Un well ekj bloos sajen, jie waut daut nich weeten, dan Sarah es een Teacher enne School bennen. Wie sent soo dankboa fa Sarah, waut dee es, come on. Un Selina es een Teacher enne School, sent soo dankboa fa dee. Un Sophia, dee stälen sikj bie ons noch. Dee kjemt noch no de School, soo, jo, daut es soo awesome. Jo, un weet jie waut? Un wan opp eemol soo wäa gaunz voll Heilja Jeist es, un dee jo enne School noch to halpen kjemt, rät, un wie woaren seenen, waut wie kjennen doonen. Weet jie waut? Wie seenen groote Revivals woaren passieren. Un doa woaren Menschen komen, dee woaren Menschen, waut doa noch emma han een Hunga jehaut, daut dee wellen seenen, waut sent dit saul passieren. Dee woaren kjennen äare Gow brucken. Un doa woaren Menschen frie woaren, dee woaren sikj rannen. Oh, I feel it. And be bound in Jesus' name. Come on, God is good. So, we have lots of light worshiping in Jesus' name. Yes, ekj docht krakjt bloos aun, wie haben väl fa de School jebät. Un School es aul soo noch mol nich leicht jewast, oba foaken haft et aul sea scheen jegonen. Met School han un daut wieda dan. Oba eent waut ekj junt well sajen, vondoag krakjt, wan wie onse School hia opmoaken deeden, dan lud wie dän Präsident aun hia von de Staut, daut hee sull komen, ons doamet unjastetten, toom School opmoaken. Un hee kjeem oba nich selfst, dee stald een von, waut met am toop en de Präsidentschaft es, waut doa dan kjeem. Un dee säd dan, daut see wudden ons irjent Tiet halpen met Dinja. Waut see jleewden, daut wia sea goot, daut dise School hia aunfunk. Un jistren funk dee mie, daut wie ons vondoag, ekj haud vondoag Klock 11 een cita bie de Presidencia en de Staut. Un daut see ons wullen Dinja jäwen. Wie dochten, foaken denkj wie soo, na jo, waut woaren ons jäwen, woaren een bät de aundre Schoolen doa aufjebrukt, daut irjentwaut, een bät hab ekj foaken fa Jedanken, oba ekj wia sea äwarauscht. Dee hauden sikj sea aunjestrenjt. Aule Dinja waut dee ons jeewen, wieren gaunz niee Dinja. See jeewen ons sas Deschen. Gaunz fein, eefach sea brukboare Desch waut ons doa fälen. 13 Schooldeschjes un dee jeewen ons dree groote Waunttoflen. Soo, ekj vefieed mie waut dee soo väl jeewen. Un see säd, un waut mie interessaunt wia, daut feeld sikj no de schaftlichste Persoon waut doa wieren. Doa wieren dree Menschen, dree Mana waut ons doa bedeenen deeden. Daut wieren de schaftlichste waut ekj ut de Staut kjand, dan jrod. Soo, dee wieren mootich un see wieren bloos dee, waut hia krakjt, waut hia dan wia, wan wie onse School opmuaken, dee wieren uk wada, un hee säd, dee wia bloos soo dankboa fa dise School, un hee säd, hee haud jeseenen daut daut wudd eene sea feine School sennen, un wie freien ons fa waut wieda passieren. Doa es noch mea waut wie ons Mondach kjennen holen. Doa weet wie noch nich krakjt waut daut woat sennen, oba Mondach kjenn wie ons eemol waut holen. Oba jo, soo, daut es waut wie aul beläft haben, bat soo wiet. Soo. Gracias, gracias. Daut es een groota Säajen. De Bibel sajcht, jie han nich, wäajen jie nich froagen doonen. Un sometimes wie jleewen, na, dee woaren ons onmols nervous, dee woaren onmols nervous methalpen. Dee wellen onmols nuscht nich. Na, daut es emma bä, bä, nä? But sometimes, wan wie ons bloos mol opmoaken, dan es et een bä, bä, un dan fangt et gaunz waut aundret aun to woaren, nä? De bä, bä sent wie foaken, nä? Un wie haben et hia jeseenen, soo. Un dankscheen fa waut jie doonen, un uk de government, waut dee deit, woo jieren dee wellen Dinja foaken halpen. Ekj weet et mol, Elden säd mol, see hauden mol opp eene Städ jefroacht, un hauden jesajcht, see wullen jieren halpen, bloos kjeena fruach. Un ekj jleew, väl Menschen wellen väl dolla halpen. Oba ekj jleew, wie sent soone Ieejenkoppje, Stiefkoppje, wie haben et aula toop, see kjennen goot halpen, weetst du, wie haben jeit daut scheen halpen, nich? Wan wie daut ieescht vestonen haben, daut es sell jäwen aus nämen, dan sometimes jeit ons jrasich scheen, wan wie kjennen wua methalpen. Un I'm sure, veleicht, wan dee dit aula woaren kjennen jäwen, dan woaren see sajen, wie kjennen eene dietsche School halpen. Doa wia eene dietsche School, dee muaken sikj op, wie kjennen halpen. Weetst du waut, daut kunn een gaunzet Shift jäwen. Kjenn jie daut Bilt seenen? And that is so powerful, so. Jo. Okay, very good. Welcome hia un soo fa mea von Gott sien Wuat. Mea kjikjen waut hee sajen deit, wäa wie sent en am. Un wie wellen junt bloos noch eemol denkjen halpen. Morjen Owent. Wan jie noch nich belieet sent, komt morjen Owent, aus Ehelied. Wan jie belieet sent, dan komt uk. Jo, wie woaren eene goode Tiet haben. Morjen Owent, wanea es daut? Klock 6, nä? Klock 6, Kilometa 6, La Sierra. Ekj jleew, jie haben, een Deel haben sikj aunjejäft. Soo, oba wan noch mol wäa es, dee sajcht, dän jankat daut uk, schekjt dee han. Wäa emma daut es, schekjt dee han, dan woa wie eene goode Tiet haben. Un I'm sure doa woat mea Rum sennen. Un wie woaren doa bloos eene sea, sea scheene Tiet haben. Soo, wie freien ons aul too, morjen Klock 6 Owents doa sennen. Soo, un jo, wia noch waut, waut de Fäla kjlieet fa aules, nich soo? Jo, very good. Un ekj well hia soo vondoag von een gaunz kortet Dinkj hia soo räden, toom jrods wäajen Offering. Un dan woa wie äwagonen offering, dan woa wie teaching. Ekj woa daut hia seenen, bloos kort to moaken hia een poa Wieed. Weet jie, de Jeschicht es junt aula bekaunt en Markus 11, Varsch 15 un wieda. Doa sajcht daut, woo Jesus en dän Tempel nenkjeem un schmeet de Deschen om un de Jeltwakjsla un dee, waut doa deeden Schop vekjeepen un waut emma dee doa deeden, dee schmeeten dee om. Un Jesus, daut sajcht, eent von de eensje Städen, wua daut sajcht, Jesus, dee wia doll. Daut sajcht, dee neem sikj eene Pitsch, dee flajcht sikj eene Pitsch, un dan jeef et rutjeriemt, nä? Un weet jie, un dan wia eena säd, un weet jie, dit doo ekj nich fa dee Menschen, waut de critics sent. Dit doo ekj fa dee, waut de froagen doonen. Weet jie, wie haben doa bie, wie haben doa soo, wie doonen de Koffe, wie haben some drinks, waut wie de schachren doonen. Un some Menschen sajen, kunn et uk soo sennen aus de doa soo passieren deed, daut Jesus opp eemol bennen kjeem met eene Pitsch, wan wie doa soo doonen. Un ekj well junt sajen, dit es een kjlien bät aundasch, waut wie hia doonen, aus waut jane deeden. Ekj well junt bloos met soon kjlien bät, daut wie ons aula woaren kloa sennen. Un weet jie, un some Menschen, dee haben eefach eene Froag. Un ekj well junt bloos sajen, wan wie kjikjen no waut de Bibel sajen deit, un daut wie bloos kloa sent en dit, daut du kaust gaunz friewellich die gonen een Drink kjeepen. Daut du nich doafst denkjen, du woascht doa bennen rom de Akj woat een Pitsch sennen, weet jie? Daut du kaust sajen, oh no, de Pitsch es tus, okay? De Pitsch es aunawäajen. Aus hia. Okay, ekj well junt bloos sajen, hia un soo wia eena, wan ons bloos een kjlien bät denkjen halpen, waut doa passieren deed. Waut doa passieed, daut wia een Tempel, een Tempel, daut wia eene Städ, wua dee musten nengonen, doa wieren dree Hofsen, waut doa wieren. Oba de ieeschte Hoff, dee wia, dee sajen, dee sent about soo dree baseball plates groot jewast. Baseball plates. Soo groot es de ieeschte Hoff jewast. Sea, sea, sea groot. Un opp dän Hoff, doa soo wieren opp too en dän Tempel nenn, doa soo deeden dee fangen aun de Schachakjes aula to haben. Dan deeden dee doa schachren. To waut deeden dee doa schachren? Dee deeden schachren, because doa wieren väle waut von Reema kjeemen, doa wieren väle waut von aundre Sied kjeemen, daut wieren aules Juden waut doa wieren rutjespreet, oba dee kjeemen doa han un doa wieren uk Jrieechen waut uk deeden, dee kjeemen bloos nich gaunz em Tempel nenn, oba dee kjeemen doa han. Un weet jie, dee hauden een Coin, krakjt soo aus wie vondoag haben, wan wie wudden Jelt haben, oba de Reema, dee hauden een Coin met een Aufgott doa bowen. Un dee kunnen nich dän Aufgott doa en dän Tempel met nennämen, dän doa nennjäwen. Daut must eena sennen, waut doa en Jerusalem jelich wia, oba besonda daut nich een Aufgott bowen haud. Un weet jie, un dan deeden dee daut, un daut wia, ekj jleew, daut wia nich, dee haben daut nich met een schlajchten Senn aunjefongen. Dee fungen somewhat aun un säden, wie woaren ons soo trajchttuschen, daut dee kosten nengonen. Oba weet jie waut, daut dieed nich soo lang, bekjeem daut een Business. Daut kjeem een Business, de Menschen, dee deeden doa soo, dee hauden doa väle Schop, dee hauden doa väl Duwen, wan dee musten Duwen nenbrinjen to Opfrinj, dee hauden Schop, waut dee doa hauden, un dan hauden dee doa noch met soo von dee wieren Dollakjeepa irjentwua han. Dee wieren Dollakjeepa, een Deel, dee deeden Jelt changen. Un dee muaken schentlich soo väl Jelt doa soo. Daut wia nuscht mea about Gott. Daut wia about rikj woaren. Daut wia about de aundre utnutzen. Dee waut von wiet auf kjeemen, dee kjeemen doa han un dee worden utjenutzt. Un daut waut emma dee kunnen, because dee kunnen een Pries saten doa soo, de aundre wudden daut aul jäwen. Wan dee kunnen hia een Schopje metnämen von, bloos aun denkjen, Jesus, daut sajcht, dee haud noch mea Doag jegonen, bat dee Jesus ieescht mol aunwoaren deed, daut Jesus nich met wia. Es ons bekaunt, daut wia uk Passafast. Soo dee haben eenjemol, dee sajen, bat 4, 5, bat 7 Doag jegonen, bat dee sent no däm Passafast jekomen. Dee kunnen nich eene groote Häad Tieren metnämen. Waut deeden see? Dee neemen Jelt met, un dan wan dee stoa wieren, dan deeden see daut exchangen, un dan deeden see daut brucken toom Opfrinj. Oba weet jie waut, daut bekjeem een sea grootet Business, daut haud nuscht mea met Gott to doonen. Daut haud met Jelt moaken to doonen, daut haud met selfishness to doonen, waut dee deeden. Soo, waut deed et dan? Jesus sach daut un dan kjikjt hee doa no un dan sajcht hee, Jesaja, ekj jleew 57, sajcht hee, doa soo, un säd, mien Tempel saul een Jebädshus sennen. Un jie haben et hia soo toom Jelt moaken jemoakt. Un sajcht hee, nu es et jenuach. Un weet jie, daut Wuat, waut hee doa sajen deed, daut opp Enjlisch es krakjt soo aus wan du wurscht sajen, they cast him out, weet jie? Krakjt soo aus wan du wurscht een Diewel rutdriewen. Dee dreef dee rut, weet jie? Dee dreef de Diewels rut, waut doa wieren. Okay, nu es et sea interessaunt. Nu woascht du sajen, okay, waut es et dan? Un nu woa wie een kjlien bät wieda gonen. Waut deed Jesus explain, wan hee ieescht sach, un dee deed, ekj jleew, dee jinkj doa de Lenj, un dee haud eene Häad Nofolja, waut am hinjaraun jinkj. Dee deed aules, waut Jesus deed. Because dee jlikjten daut. Doa wieren wie, dee sikj Jesus doa nich to jriepen. Jleew jie, dee wudden Jesus doa nich jejräpen haben, un dee wia auleen jegonen met de Pitschen, haud hee Dinja derchjeheft, oba dee haud, ekj jleew, dee haud weens 300 Menschen, waut hinja dän gonen deeden, un säden: "Yes, yes, yes, dit es ons Liera." Doot junt woll, dän auntoschieren. Wan jie daut Bilt seenen, dan sitt hee opp eemol gaunz waut aundret. Jesus haud Power, wan hee doa nenn jinkj. Dee wist, ekj woa hia met Krauft nenn gonen un ekj doo dee utdriewen. Dan dreef hee dee ut un dan säden see: "Waut hast du von sennen, daut du jleefst, du kaust ons dit doonen?" Waut säd Jesus? Sajcht hee, es dit: "Ekj woa junt daut wiesen, wan jie woaren dän Tempel dolbräakjen, ekj woa dän en dree Doag fresch oppbuen." Von waut fa Tempel rät hee? Von sikj selfst. Soo, nu woa wie hia en to gonen. Nu go wie en 1. Korinta 3, Varsch 16. Nu woa ekj een bät hia hangonen, bat ons hia en dit kjlien bät kloa woat hia en soo. 1. Korinta 3, 16 un 17 sajcht: "Weet jie nich, daut jie Gott sienen Tempel sent un daut Gott sien Jeist en junt wont? Wäa Gott sien Tempel to Schaund moakt, dän moakt Gott uk to Schaund. Gott sien Tempel es heilich un jie sent de Tempel." Jesus dreit daut vondoag no die un mie. Nich hia en soo waut wie hia bennen, hia en soo krakjt doonen. Gaunz vesecha. Wie wellen nich hia en soo fäaren, wan wie hia nu wudden fäaren, hia en soo Drinks to vekjeepen haben, daut jie hia wudden hia nu fäaren gonen Drinks kjeepen, daut wudd aul gaunz, dan wudd wie daut gaunz to Sied dreien. Oba hee kjikjt no die un mie un sajcht: "Du un ekj sellen frie sennen." Un waut ekj jleew von de Väahaft doa en soo, daut es ons Fleesch. Ons Fleesch es, daut es de Väahaft doa en soo. Un daut es wua Jesus dee rutdriewen deed. Un daut es wuarom Diewels motten ut ons Fleesch rutjedräwen. Dee motten rutjedräwen, wua wie bennen, waut en ons bennen sent. Oba de Heilje Jeist en daut Aulaheilichste, doa jinkj Jesus nich nenn waut utdriewen. Dee jinkj daut doa ver rutdriewen. Kjenn jie vestonen? Un daut es wuarom daut vondoag es, daut daut sull aun ons Menschen passieren. Wan du dise Froag hast, dan froag die selfst, waut du deist aundre aufgonen. Froag die selfst, waut du en aundren deist, wan et ieescht to Gott sien Wuat kjemt. Weetst du, woo väl Menschen daut jeft, dee sajen vondoag, see foaren no Kjoakj un dee brucken de Power, om äa Läwen utläwen un äare Krauft opp dise Ieed utläwen un sajen, see foaren no de Kjoakj. Dee brucken Gott sien Wuat, om waut see kjennen äare Power opp dise Ieed haben. Väle Menschen, wan dee hankomen, dan, dee wellen gaunz ieescht waut dee sajen, dan: "Ekj jleew aun Gott." Ekj haud een Mensch, dee kjeem un wie haben daut ea vetalt, oba wie deeden am foadich vekjeepen un wie säden soo steit: "Okay, waut, un wie jleewen aun Gott? Oh, ekj jleew aun Gott, es goot, un Gott, dee besitt mie, un Gott sitt aules waut ekj doo, un ekj vetru dän, un dit, da, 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 ba, ba." Un jie weeten krakjt waut daut schaufen deit. Dee brukt Jesus sienen Nomen, om siene Power utläwen opp dise Ieed. Un weetst du waut? Doa haud väl met Diewels uttodriewen. Daut es waut doa haud jefält. Because dee wia voll Diewels to bennen, dee haud sikj daut jelieet, woo Menschen wudden am horchen. Un weetst du waut? Un wie jeewen dän eene Koa, un dee wia wajch. Jo, wie jeewen dän nich, oba dee stolt sikj doa. Oba ekj well junt sajen, Menschen brucken vondoag, un du weetst krakjt, wan diene Wieed, wan du brucken deist, om aundren irjentwaut doonen met Gott sien Wuat, un du west diene Krauft opp dise Ieed haben, dan deist du krakjt daut, waut dan en dän Tempel bennen passieren deed. Mott sajen, soo steit. Doa sent Mana, dee wudden gonen to äare Frues, wan dee nich krakjt soo deeden aus, wudden see sajen: "De Bibel sajcht, du motst mie unjadonen sennen." Dee brucken de Bibel, om äare Lost utläwen. Daut es krakjt soo aus doa en dän Tempel nengonen. Doa sent Frues, dee wudden gaunz stell sikj romgonen un wudden sajen: "Du motst mie leewen." Soo aus Jesus de Jemeent leewen deed. Soo, du sust die loten schlachten. Weetst du waut, daut sull to dän Maun jeschräwen, nich to de Fru. Weetst du waut, ekj kaun bloos sajen, doa sent soo väl Areas, waut du un ekj ons motten vondoag bekjikjen, wan du un ekj sent de Heilje Jeist. I mean, de Tempel. Du un ekj sent de Tempel, wua de Heilje Jeist bennen wonen deit. Un doawäajen motten du un ekj ons loten utreinjen. Doawäajen motten du un ekj seenen, daut wie noch soon Jelt Wajchslasch doa haben. Wua wie dan met exchangen un dan met Diewels ons trajchttuschen, soo woo goot wie woaren kjennen sennen, daut wie woaren mea Power opp dise Ieed kjrieen. Weetst du waut Jelt es, wan et onoprechtich es? Daut jeft Power. Even oprechtet Jelt, daut jeft die Power toom oprechte Dinja doonen. Oba weetst du waut? Onoprechtet Jelt kaust du Power opp dise Ieed haben, du kaust Dinja doonen, waut du aundasch nich wurscht kjennen doonen. Would you agree met daut? Un daut es wuarom wie motten ons kort vondoag nu sennen, sent wie vondoag kloa met dit? Un dan opp eemol haustich woa wie seenen, dit woat een gaunz aundra Shift jäwen. Soo, nu woa wie noch eemol hia een bät gonen, wuarom doo wie doa onse Drinks vekjeepen, doa doo wie Drinks vekjeepen, daut sent Energy Drinks, some met some Dinja, de Monkey Mix, daut sent diere Drinks, un daut doo wie doa vekjeepen, daut es nich om waut wie wellen soo rikj woaren, daut wie wellen nu seenen, woo kjenn wie junt Jelt aufgonen, daut es diene Entscheidunk, aus du doa west nengonen. Kaust hia bie bliewen, wan du west, oba wan du die doa west een Drink kjeepen, du kjeefst daut doa un soo, daut es die bloos halpen, daut daut betolt woat. Soo, oba bloos daut du un ekj kloa sent en dit, un dan kjenn wie forwards gonen. Un veleicht opp some Wäaj, weetst du, daut jeft some Dinja opp eemol haustich, daut catcht die. Dan feelt sikj daut soo, dit es mie faust. Un weetst du waut, mucht daut von die aun bloos, daut du kaust loosjeloten woaren von daut. Un forwards moven. Un bekjikj du, waut du en dien Läwen hast. Un ekj mie. Wäajen du un ekj sent de Tempel fa dän Heiljen Jeist. Es daut nich crazy? Wan wie em Oolen Testament kjikjen, waut de Tempel aules bennen haud, waut de Tempel aules, waut dee aules deeden en dän Tempel, un woo de Tempel jebut wia met Steena, woo de Tempel wia jelajcht, woo krakjt dee jebut wia, un dan dreit Jesus, dee dit schmocket, dan sajcht hee, dit sie jie. Dit best du. Krakjt soo best du von bennen jebut. Aus Tempel. Et es eene gaunz aundre Bootschoft hia, oba dit es soo powerful, wan wie dit seenen dan. Oba daut es wuarom wie vondoag wellen sajen, wie wellen ons bekjikjen, waut wie woaren vondoag kloa sennen. Soo, nu wan wie jäwen wellen. Ekj well die bloos sajen, ha du daut vondoag hia bennen kloa, aus du noch some Wajchslasch sent, waut die dan kontrollen. Un wan dee nich doonen, well, Halleluja. Un wan see doonen, dan lot die rutdriewen, de Diewels, daut du kaust frie sennen. Krakjt soo steit et dan. De Diewels, dee woaren utjedräwen woaren, daut du kaust frie läwen. Weetst du waut? Un dan noch daut latste. Hab jie mol jedocht, daut en dän Tempel woat sea väl Beeset jedonen, doa wia nich aules rajcht. Oba woo nand Gott dän Tempel doa? Woo nand hee dän doa? Woo nand Jesus dän doa? Dee nand dän nich een Synagoge von Satan. Dee nand dän mien Hus. Wan Heilja Jeist die bewont, dan nant hee die dien Kjint. Oba weetst du waut, wan doa väl Beeset aunjeit, dan woat daut rutjedräwen. Daut es een goodet Bilt von woo een Christ vondoag es. Jesus nand nich, wäajen doa some Beeset aunjinkj en dän Tempel, daut hee säd, dis Tempel es nu nuscht mea. No, dee säd, dit es mien Hus. Oba säd hee, doa jeit some aun, waut wie motten rutdriewen. Un wan du hast Jesus aunjenomen, dan sent du un ekj sent sien Kjint. Oba weetst du waut, du motst noch some utjedräwen. Du motst noch some Dinja frie jesat, soo daut du un ekj kjennen wada frie gonen. Amen? Un wan du aul kjeena es, weetst du waut, Halleluja. Oba wan doa waut es, dan Halleluja, rut. Un dan forwards gonen, frie sennen. Amen? Halleluja. Soo, nu woa wie kjennen met een frieet Hoat, un wan doa fält een rutjedräwen, dan woa wie daut doonen, oba wie woaren gonen, daut utläwen, waut Jesus ons fa beroopen haft. Dan well ekj die noch eemol sajen. Daut Wuat, waut Jesus doa brucken deed toom utdriewen, krakjt soo en Hebräisch rät hee von Diewels utdriewen. Dee sajen, daut es daut selwje Wuat, dee nant daut krakjt eent daut selwje. Un daut deed hee biem Tempel Gottes. Un daut woat hee vondoag doonen biem Tempel Heilja Jeist. Doa ver, weetst du, en dän Hoff doa. Doa wua daut Fleesch, doa wua de Seel, doa wua aul daut es, waut doa noch fält, rein to moaken. Come on. Un dan woa wie opp eemol frie kjennen läwen un woaren daut kjennen utläwen. Un wie weeten krakjt von waut. Ekj darf die nich sajen, wua du noch jebungen best. Daut weetst du selfst. Läs Gott sien Wuat un du woascht weeten. Soo. Halleluja. Wan wie dise Bibelvarsch äwaläsen, dan woa wie äwagonen no de Bootschoft. Soo. Un ekj hop, daut haft somebody kloa jemoakt, wan hia irjentwäa noch twiewlen deed. Wan nich haft kloa jemoakt, dan go läs selfst. Un ekj jleew, daut woat kloa woaren em Nomen von Jesus. Soo, hia sent some Dinja, waut eene Vespräakjunk es. Emma wada, weetst du waut, wie haben daut nu aul mearere Mol en de Bootschoft, wua emma wie jeheat haben, daut es, waut wie sajen doonen, daut es waut wie haben. Un dit es wada eene Vespräakjunk, waut du sajen deist, daut es waut du woascht haben. Wan wie daut nich bloos jleewen, waut wie läsen doonen, oba wan wie daut jleewen, daut wie daut haben, waut wie läsen doonen. Come on, that is powerful. Okay, dit es hia fa dän, dee woat en 10 un dan brinjt daut, Maleachi 3, 10 bat 12. Daut sajcht es dit: Brinjt daut volle Tieende opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp june Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es hia fa dän Seia, wan du wäa seien well, 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu daut näakjste noch es een Jäwa. Daut es Lukas 6, 38. Daut sajcht es dit: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ekj dank die, Jesus, fa woo goot du best. Ekj dank die, Jesus, daut diene Vespräakjunk sent Jo un Amen. Un opp diene Vespräakjunk kjenn wie ons vondoag opp veloten. Wie kjennen daut jleewen. Un wie kjennen daut aunnämen. Un wie kjennen daut seenen. Un wie haben aul soo väl jeseenen, daut dit schaufen deit, dien Wuat. Un vondoag woa wie bloos sajen, wie jleewen, daut daut woat wieda schaufen. Un ekj bäd, jieda eena waut vondoag siene Arnt un sien Sot, waut emma woat nenbrinjen, daut daut woat hundatfaltich jäwen un daut dien Nomen woat veharlicht woaren. Thank you, Jesus. We praise you, we glorify you in Jesus' name. Amen. Woo es Courtney Martis? Courtney! Okay, well, ekj well am nich ut de Butstow rut jäwen. Okay, goot. Kjenn aula jäwen, wie haben de Welt. So, Jesus' name. Yes. Pauss opp, waut jie mie enne Wäakj vetalen doonen. Daut kaun opp eene Bootschoft jebrocht woaren. Na jo. Dee vetald mie something sea interessaunt, waut hee haud een jelieet. Un ekj well han, dee saul vondoag hia sennen. Fa aul dee, waut hia benen jleewen, dee han nuscht. Oba ekj jleew, jie jleewen, waut kjeena benen sent. Oba wan opp eemol wäa daut. Waut haudst du jesajcht? Nich daut mott vetalen, soo aus du to mie deetst. Waut ekj dän vetalt haud? Okay. Ekj jleew, wie väl Wäakj, actually. Veleicht wia daut dise Wäakj. Oba ekj räd met een Oabeida, dee hia soo knaup, dee kjemt von Bolivien, dee haft soo knaup. Oba ekj jleew, daut see kaun bäta doonen. Oba ekj kaun seenen, dee, un väl daut dee kjennen daut Jesaz von sennen Arnt vestonen. Un dan wort ekj dan, ekj räd met am, ekj säd, dee jäwen, dee ieescht fa sennen. Dan säd hee nich, ekj säd, dan deed ekj dän explain von daut, von Tiendel. Ekj säd, first of all, daut es volle Tiendel, nich bätje. Daut es een Dinkj, waut wie jelieet haben, wan wie daut volle Tiendel brinjen, dan saul wie increase. Wie doonen een bät, hia een bät, doa een bät, wie dochten, daut wie talen to de Tiendel. Un explain ekj dän daut, un säd ekj to am, un dan fruach ekj dän noch mol, woo, no? Ekj säd, komm met hia em Fensta kjikjen. Säd, kjikj mol hia soo buten. Kaust seenen, daut Kalietsche hia, ooda Grau, ooda emma Basse. Jo, säd ekj, daut es krakjt dautselwje, wan ekj, waut hia jeit nuscht opp, nich? Jo, sajcht hee. Hia wia nuscht. Säd ekj, daut es krakjt, wan wie haben nuscht jeseit. Okay? Dan säd ekj soo, ekj kaun bäden, oba ekj bliew en Jesecht sennen. Woat doa noch nuscht oppgonen. So, first of all, it's, Gloowen un Woakjen sent doot. So, krakjt es een Farma, doa wieren twee Farma, hee wia. Dee aule beid jebät, daut Gott an sull eene feine Arnt jäwen. Bäden see, eena steit opp un jeit enseien un dan, dee bäden, daut dee well Räajen sull jäwen. Eena jeit enseien un dan räajent daut doano. Eena haft bloos jebät, oba daut jlikj bliewen, jesajcht, es jewast ooda something. Un de aundra jeit noch waut doonen. Soo, wäa haft dan nu de Arnt jekjräajen? Dee waut deed, Maun, nä? Amen. Soo, ekj jleew, wie foaken aus Christen, wie jleewen, wie kjennen bloos opp Kjnees rom, like, which is good, nä? Wie wellen bäden. Oba du brukst action, nä? Soo, wie motten doa waut met doonen. Amen. Soo, like, wan wie soo aus dit sent, wan jie soo dit, nä? Or whatever, nä? I mean, for example, soo, ekj deed am explain, ekj säd, hia hab ekj nuscht jesajcht. Ekj säd, ekj weet, see, du hast foaken jebät, daut Gott die sull säajnen financially, nich? Jo, jo, jo. Ekj säd, okay. Ekj säd, krakjt hia kaust seenen. Dit schauft krakjt financially, krakjt soo aus Farma waut doonen, soo waut bäden un doonen, daut doa soo waut oppkomen. Oba dee frat siene Sot nich aula opp un seit nuscht aun, dee woat kjeene Arnt kjrieen. Amen. Soo, frat daut nich aula opp, daut noch waut seien. Halleluja, halleluja. Weetst du waut? Ekj docht soo daut wia, ekj saj nich nu de Oabeida doonen soo. Ekj well bloos han, dit saul eene Lia sennen fa ons. Wan wie some Dinja nich seenen en ons Läwen, woa wie ons froagen, waut wie doonen en ons Läwen. Waut wie doonen en ons Läwen, daut es wuarom wie seenen en ons Läwen. Un daut es sea interessaunt, waut dee sajen. Weetst du, un dit wia soo power. Ekj dise Varsch äwaläsen, dan sach ekj, dit es met de doll Hoa aum Kopp. Un dan, ekj kjrieech bloos dee sull, jo, dee sull komen testimony jäwen, soo. Oh, absolutely. Soo, dan, ekj jleew, wie Moonat nenn, dan fruach ekj dän. Soo, hee haud daut dan jedonen? Sajcht hee, jo, wie hauden, daut haud hee ieescht mol Tiendel en de Kjoakj jebrocht. Soo, ekj weet, daut woat een Shift mea en äa Läwen. Wan ekj kaun seenen, daut es een jeistelja Kaumf, dee haft een Curse of Poverty. Ekj see, daut woat jebroaken woaren, oba ekj bruck hia bowen. Ekj see, ekj kaun die soo väl Jelt jäwen, aus waut emma soo, ekj see, ekj kaun die een grooten Klompen Jelt jäwen, du woascht nuscht changen, waut et hia bie nich woat kjlikjen, waut du woascht waut seien. Amen. Soo, jo. Amen, amen. Powerful, come on. Stemt 100%. Jo. Ekj frei mie, daut nich mie wieet es. Because ekj, waut? Jo, waut ekj kaun daut seenen, daut direkt, weetst du, daut jlikjt daut nich soo sea direkt, soo. No, ekj jleew väl mea, daut dee mie mol lieren es. No, weetst du waut? Wie kjennen hia äwa lachen, oba daut stemt 100%. Jieda eena kaun sikj hia bloos selfst denkjen, un sometimes brukt daut poa Wieed, kaun ons Läwen gaunz shiften. Un Gott well fa jieda eenen, daut du saust een groota Säajen han en dien Läwen. Gott Säajen met junt hia un soo wieda, un wie woaren, wie mie welcome heeten Ona fa hia nopp to de Bootschoft. Teacher Ona, come on. Siet reed toom oppnämen. Un daut utläwen. Because dit es uk soo vondoag. 100%, 100%. Amen. Oba dit es toom Oppfräten. Soo, nu woa wie äten. Dit mott wie äten, soo daut wie fisisch han, toom daut wie uk waut Fisischet en de jeistliche Ieed nenn kjennen. Soo, Gott sien Wuat doo wie toom, daut wie kjennen veendat woaren. Daut wie kjennen ernieet woaren, daut onse Hoaten jetransformieet woaren. Un well jie oppstonen, woa wie aule toop waut utspräakjen. Wiels onse Wieed, wie han jelieet, dee sent kraftvoll, meines well, woa wie daut uk läwen. Nich bloos tus, hia uk. Eensmol wudd wie sajen, nich bloos en de Kjoakj, tus uk. Soo, oba dit woa wie nich bloos tus, hia uk. Dit sajcht, oba wie aula kjikjen aus een Aus, wacht, ekj well noch mol aunfangen. Oba wie aula kjikjen aus en een Spieejel met een aufjedakjtet Jesecht no de Harlichkjeit vom Harn. Un woaren veendat en daut selwje Bilt von Harlichkjeit to Harlichkjeit, aus derch dän Harn sien Jeist. Amen. Kjenn jie dol sajen. Dit es krakjt wuarom wie hia sent. Because ons Jesecht es aufjedakjt. Un wie kjikjen nu en sien Jesecht von siene Harlichkjeit. Un wan wie en sien Jesecht von siene Harlichkjeit kjikjen, dan woa wie jetransformieet en daut selwje Bilt nenn, waut hee selfst es, un gonen von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Wie gonen nich von Sind to Sind, ooda von Sinda to Sinda. Wie gonen von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Un Harlichkjeit, wua wie doch aul toostonen, dee jehieet Gott. Amen. Soo, wan wie kjennen von Harlichkjeit to Harlichkjeit gonen, daut brukt, soo aus daut hia sajcht, en sien Jesecht kjikjen. Un woo kjikj wie am em Jesecht vondoag soo? Derch dit. Derch dit Wuat. Sien Jesecht finj wie hia bennen. Dit es de Facebook. De Facebook. Wan wie Facebook scrollen, dan finj wie Harlichkjeit to Harlichkjeit. Un wie beläwen daut. Soo, wie sent en Hebräa, bie de 13. Kapitel, Varsch 1. Oba wie wellen em Denkj hoolen. Wie aus wadajebuarne Kjinja Gottes, ekj jleew, jie sent rein aule wadajebuaren, un wan jie nich sent, dan vondoag es de Jeläajenheit fa dee, waut noch nich daut beläft haben, jie daut beläwen kjennen, daut es et wieet. Un fa ons, dee wie wadajebuaren sent, daut wie daut Vestentnis haben, Gott es Leew. Wan wie daut Wuat hieren, wan wie daut prädjen, wan wie daut studieren, wan wie daut läsen, wan wie daut horchen, daut wie weeten, wie horchen derch Leew. Gott es Leew. Hopninj, Gloowen un Leew, oba daut jratste es Leew. Wiels Gott es Leew. En Leew es aules bennen. Doa es aules bennen, waut Gott es. Oba met een Wuat toopjefot es Leew. Doawäajen säd Jesus: "Bloos een nieet Jeboot jäw ekj junt, un daut es Leew." Leew unjarenaunda. Un en Leew es nuscht waut Schlajchtet bennen. Leew kaun nich mol waut doamet doonen. Leew haft nich mol de Jeläajenheit doamet to doonen. Leew haft bloos goode Dinja. Un daut wie woaren derch Leew kjikjen un horchen, wan wie daut Wuat hieren. Wan wie daut woaren doonen, daut es wua wie actually vestonen kjennen, waut daut sajcht. En Reema 5, Varsch 5 sajcht daut, de Leew es aun ons Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist, dän wie jekjräajen haben. Soo, du sieekjst nich ne Leew, du hast dee aul. Oba woo du dee finjst, daut es en sien Jesecht. Daut hieet sikj sea väl aun, soo wie aus Christen kjennen ons irjentwoo sea äwarenaunda räden, oba em Jeist es daut to vestonen. Wie sajen, wie brucken nich sieekjen, wie haben daut jekjräajen, opp aundre Städ sajcht hee: "Sieekjt mie, vondoag wan mie noch to finjen es." Daut Sieekjen haft krakjt to doonen met utfinjen, wäa hee es. Because hee es soo väl, hee es soo deep, hee es soo lang, hee es soo huach, hee sajcht, de Leew es soo breet, soo huach, soo lang, soo deep, waut kjeen Vestaunt nich bejriepen ooda oppfoten kaun. Soo, doawäajen doo wie am sieekjen, nich wäajen hee fuat es. Hee es nich fuat. Hee haft ons jefungen. Oba wie sieekjen am ut, wäa hee es. Wie kjikjen en sien Jesecht, aufjedakjt. Wan wie een aufjedakjtet Jesecht haben, daut es, wua wie nich mea Schaund haben. Wua wie ons nich schämen, wie wie ons Jesecht toodakjen un ekj wensch, dee sach mie nich, un bie mie best nich to seenen, wie, no. Wie komen met boldness, soo aus Hebräa sajcht, ver dän Troon von Gott un weeten, daut derch Jnod sent wie doa nenjegonen. Wiels hee leeft ons noch, dan aul, aus wie Sinda wieren. Un hee storf to de rajchte Tiet. Fa de Schwake, waut noch schwak wieren, to de rajchte Tiet un muak ons stoakj. Un sajcht hee doa, daut es krakjt hia en Reema 5, hee sajcht, schwoa wudd irjentwäa stoawen fa een Jerajchten un noch väl weinja fa een Onjerajchten. Un hee storf fa de Onjerajchte. Fa irjenteenen sea gooda, wan wie jleewen, daut es sea wichtich. Fa een President, dän sien Team, waut rom dän es, waut dän siene Schutz es. Dee Maun reed sennen toom stoawen fa een President. Wie ons denkjt daut noch aula sea kloa, ieescht President Trump wullen dootscheeten. Un daut fua derch een Ua, un woo dän sien Security Team sea fuaz ver dän stunt. Dee sellen sikj leewa loten dootscheeten aus de President. Wäajen waut? Wiels de President haft een Roop, dän uttofieren. Soo doawäajen sajcht hee, fa een Onjerajchten wudd, fa een Jerajchten wudd veleicht noch wäa stoawen, oba nich fa een Onjerajchten. Soo, daut es bloos een Bilt von hia opp Ieed. President Trump, dee haft jesajcht, daut wia de Jerajchta, fa dän kunn dee veleicht noch stoawen, oba nich fa een Onjerajchten. Dee wudden nich oppstonen fa irjentwäm, wan een Onjerajchta wia un doa väastonen, sikj leewa daut Läwen jäwen. Wiels dee haft nich dän Wieet. Un doawäajen sajcht hee, oba hee storf fa ons, aus wie Onjerajchte wieren, aus wie Sinda wieren, kjeem hee to rajchte Tiet. Soo, wan wie daut vestonen, daut es siene Leew, waut ons jerat haft. Daut es hee, wäa sikj dit entscheet haft. Dit es hee, wäa doa no de Ieed kjeem. Dit es hee, wäa doa säd, jie sent miene Kjinja. Daut es hee, wäa doa sajcht, dit es mien leewa Sän, met dän ekj soo tofräd sie. Oh, daut säd hee to Jesus. Nä, nu sajcht hee daut to die, wan du met Jesus toop oppjestonen best. Nu best du eent von dee. Jesus wia mau eena, oba nu haft hee nich mea bloos een Sän, nu haft hee Säns. Un nu sajcht hee to dee: Ekj sie sea tofräd met die. Un daut es wua wie motten daut aunnämen, daut erkjanen, daut Gott Leew es. Wan daut nich Leew wia, dan haud hee ons nich jerat. Un wäajen waut wie välmol nich vestonen kjennen, waut daut Wuat sajcht, es krakjt wiels wie daut nich weeten, daut wie jeleeft sent. Krakjt daut wie daut nich weeten, Leew saul en mien Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Soo, wie woaren daut bloos mol releasen. Wie woaren daut bloos mol loten ut ons rutschälen, soo daut wie derch de Leew woaren kjikjen. Daut saul mau een Riefa von Leew bekomen. Wiels daut sajcht, waut Gott, wäa doa rikj es un Metleet, wäajen siene groote Leew, dee hee ons leeft. Ieescht wie noch doot wieren en onse Äwaträdungen, muak hee ons läwendich met Christus toop derch siene Jnod, waut ons jerat haft, un haft ons oppjeraised met am toop un ons doljesat en himlische Städen en Christus Jesus. Dit es Leew. Soo, wan wie woaren derch Leew läsen, derch Leew horchen, dan woa wie daut Wuat vestonen kjennen. Dan woa wie waut oppnämen un daut woat onse Läwes veendren. Wie foaren nich hia han, toom deselwje Persoon trigj no Hus foaren. Kjeena kjemt toom trigj no Hus foaren, soo aus dee jekomen es. Wie wellen aula veendat sennen. Un daut es nich aundasch mäajlich aus derch Leew, wäa Gott es. Soo, doawäajen mott wie eemol doa derch horchen, derch Leew horchen. Saj: Gott, halp mie derch diene Leew to hieren, soo daut ekj kaun jetransformt woaren. Un daut woat passieren. Doa es kjeen Twiewel äwa, daut woat passieren. Un nu woa wie aunfangen to läsen. Krakjt bat wua wie sent. Un derch Leew, hieren, horchen, kjikjen, seenen. Dit es sea, sea kraftvoll. Wan du dise Volls, du deist Menschen emma soo leicht rechterlich aunkjikjen un leicht emma aul reed toom rechten un vedaumen un veachten un beleidicht sennen un aul dise Fleescheslost, aules. Wan du woascht aunfangen to Gott sajen: Ekj well derch diene Uagen kjikjen. Ekj well derch diene Uaren hieren. Ekj well daut sajen, waut du sajchst. Ekj well daut ieeschtens jleewen, denkjen, sajen, waut du sajchst. Du woascht enwoaren, daut moakt een jewaultja Unjascheet. Du woascht daut aunfangen. Du kaust opp eemol derch soone Uagen kjikjen, waut soone Menschen, waut rechterlich sent, dee wudden opp iernst jleewen, du best domm, wan du dit nich enwoascht, waut dee Mensch doa deed. Leew covers a multitude of sin. Välmol wundat sikj Menschen: Daut moakst du nich, waut dee doa deed? Nä, daut hab ekj nich jemoakt. Wäajen waut nich? Wiels wie fangen aun derch Gott siene Uagen to kjikjen. Gott sitt daut nich. Oba dit es eene gaunz aundre Bootschoft. Gott sitt daut nich. Lot dän Heiljen Jeist daut openboaren vondoag. Oba nu woa wie mol läsen. Hebräa 13:1. Ekj weet, ekj hab hia waut jesajcht, waut irjentwäm sea disturbing kaun. Daut es Woarheit. Un doa sajcht et soo dit. Oh, ieescht een kjlien bät trigj von Hebräa 12, wua wie sent derchjegonen. Wie kjlien bät Erinnerungen, because daut wie wada, dit wia een Breef, soo aus et jeschräwen woat, et wieren nich Kapitels. Un een Varsch, wua wie wellen aun denkjen, uk dit, jo, haft krakjt met Leew uk to doonen. Ieeschtens Hebräa 12:13. Hebräa 12:13. Doa sajcht et daut: Un moak dän Wajch jlikj fa diene Feet, soo daut waut doa lom es, nich noch ut dän Jelenkj jeit, oba väl leewa jeheelt woat. Dit es om waut daut jeit, daut Wuat. Dee well ons daut erkjlären. Dee well ons weeten loten, woo to läwen. Soo, dit es Gott sien Wellen. Dit es Leew. Dee sajcht, doot dän Wajch jlikj moaken fa june Feet. Un daut es krakjt met dit Facebook. Un soo, wan doa irjentwaut lom es, daut et nich noch ut dän Jelenkj jeit, sajcht hee. So that what is lame may not be dislocated. Soo, wan et lom es, daut Jelenkj aul lom es, du jeist aul lom, lot daut nich noch ut dän Jelenkj komen, sajcht hee. Väl leewa saust du jeheelt woaren. Gott es nich no irjentwaut aul lom es, daut nich twee bräakjen. Nu woa ekj die mol wiesen, daut soont deit nich Leew. Leew deit fixen. Leew deit trigj un trajchtstalen. See sajcht, daut waut aul lom es, well ekj noch heelen. Soo, un daut woa wie en Denkj hoolen, wan wie daut Wuat lieren, horchen, venämen, oppnämen, utläwen, daut deit daut waut lom es, heelen. Aules waut wie nich vestonen kjennen, wäa Gott es, heelt derch sien Wuat. Daut Wuat es utjeschekjt toom heelen. En daut Wuat es Heelunk. Menschen vondoag jleewen nich aun Heelunk, oba en daut Wuat auleen es aul Heelunk. Dit Wuat auleen es Heelunk, daut es doabennen. No matter woo du sajchst, ekj jleew doa nich aun, daut es nich ut. Daut es doabennen. No matter woo du sajchst, ekj jleew bloos noch een Dach em Himmel, daut es nich ut. Mien eewjet Läwen en dien steit jeschräwen, haft hia aunjefongen. Daut deit nuscht ut, waut du jleefst. Dit es Woarheit. Soo, wie woaren denkjen, Gott well vondoag ons heelen, wua wie noch lom sent. Met sien Fia. Consuming fire. Hee es een consuming fire, haud wie väajen Friedach. Un daut consuming fire, daut bäd ekj, daut woat derch sien Wuat vondoag ons utreinjen, ons bloos mol consuming. Un daut wie kjennen soo denkjen aus hee denkjt. Un ernieet woaren soo aus hee nie es. Soo, nu woa wie aunfangen, krakjt doa, Hebräa 13:1. Daut sajcht: "Lot de breedaliche Leew bliewen." See sajcht: "Lot dee bliewen." Woo kjenn wie dee loten bliewen? Na, wan du een Brooda best, best wadajebuaren. Dan best wadajebuaren. Un waut hast du dan jekjräajen? Leew. Reema 5:5. De Leew es en ons Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Sajcht hee, lot dee bliewen. Waut meent daut dan, es daut mäajlich, daut dee veschwinjen kaun? Amen. Wan daut nich mäajlich wia, daut dee veschwinjen kaun, wudd hee niemols sajen, lot dee bliewen. Soo, woo woa wie dee loten bliewen? Woo kjenn wie dee loten bliewen? Bloos auleen, daut wie ons fellen met daut Wuat, Gott seenen fa wäa hee es, Gott jleewen, waut hee sajcht, soo denkjen aus hee denkjt, daut es woo breedaliche Leew kaun bliewen. Breedaliche, dan räd wie aus von de Kjoakj gaunz. Sestren un Breeda, daut daut bliewen woat. Because ekj jleew, ons daut aula bekaunt, soo väl mol, daut wie irjentwua enne niee Kjoakj, un de Menschen, dee feelen sikj soo jeleeft, un dee sent soo schaftich, un daut jeit soo scheen, oba bennen 5 Joa, dan es de Kjoakj entwei. Wäajen waut? Dee doonen em Jeist aunfangen un Fleesch foadich moaken wellen. Un Fleesch kaun sikj nich leewen. Wan du west diene Sesta, dien Brooda leewen met dien Fleesch, dan woascht du proowen doot to leewen un daut woat emma nich schaufen. Daut schauft nich. Ons Fleesch, sajcht Reema, es Fient jäajen Gott. Wan daut Fient jäajen Gott es, jäajen waut es ons Fleesch Fient? Jäajen Leew. Ons Fleesch hates Leew. Wan du wundasch, woo die daut veoajat, wan irjentwäa sajcht, ekj leew die, ooda du deist goot, du kjanst nich Leew, du wäajen oajat die daut. Dien Fleesch es jäajen Leew. Leew mott em Jeist passieren. Doawäajen, wan een jungen Poa sajcht, dee fält om Leew, dee woat noch rutfaulen. Daut es eene Entscheidunk, Leew. Em Jeist, läft em Jeist. Soo aul daut aundre Fleesch es los, woa jie nich doonen. Un soo aus Petrus, 1. Petrus 4:8 bat 11. 1. Petrus 4:8 bat 11. Okay, dee doa aundachen. 1. Petrus 4:8 bat 11. Dee sajcht es dit: Ver aules oba habt unjarenaunda aunhoolende Leew, wiels de Leew bedakjt de Menj von Sinden, de multitude von Sinden, väle Sinden, dee woat de Leew bedakjen. Dan sajcht hee, siet gaustfrie unjarenaunda, onen Grunzen, onen Grum Sorjen, sajcht hee. Jast oppnämen, krakjt daut waut hee sajcht hia en Hebräa uk. Dee sajcht, Hebräa, Varsch 2 sajcht hee krakjt soo: Vejät nich gaustfrie to sennen, wiels doaderch haben eenje onweetend Enjel oppjenomen. Soo daut jeit gaunz toop aun Leew. Un uk daut wie jastfrintlich sent, daut wie Jast oppnämen, daut wie dee wellich loten en ons Hus nenkomen. Because dit kaun, dit hieet sikj veleicht fa irjentwäm soo, woo nich, oba daut kaun een groote Kaumf sennen fa Menschen, Menschen oppnämen, dee en äa Hus nenloten. Daut es too schwiensch, daut es too väl Oabeit. Dee woaren mie woll aunfoten. Ekj woa motten besorjen no däm. Ooda mie woat daut too väl kosten. Daut kaun daut aules sennen en Christen. Wäajen waut? Wiels see sent ieejietzich, aules jeit om sikj selfst, haft mie selfst toop jeschauft, ekj doo nich sharing. Wie doonen hia jäwen, oba ons gaunzet Läwen jeit om jäwen. Wan wie nich wellich sent, ons Hus to jäwen, wie sent nich wellich, onse Dinja to sharing, wie sent nich wellich, ons Äten, ons Drinkjen, waut emma wie haben to sharing, wie sent bloos jietzich, daut es aules. Jiets es waut? Aufjettarie, sajcht de Bibel. Jiets es Aufjettarie. Un de Näakjste sajcht: "Oh, ekj vesto daut nich." Yes, du vesteist daut. De Leew von Jesus Christus es en dien Hoat nenjegoten. Derch dän Heiljen Jeist. Soo, doawäajen mott wie räden, waut hee rät. Wan ekj daut nich kaun, dan woa ekj daut von nu kjennen. Wie woaren Jast oppnämen. Amen. Because wie haben nich Enjel messen. Daut sajcht en Hebräa, derch daut haben eenje Enjel oppjenomen. Wäa wudd well Enjel nich oppnämen? Wie wudden aula well, nich, perseenlich Enjel oppnämen. Soo daut sajcht hee, dan vejät nich Jast opptonämen, because daut kaun doaderch passieren. Enjel hab wie väl Testimonies jehieet, dee sent jekomen aus eene Persoon un dee sent nich enjeworden daut Enjel wia, bat dee veloten un finjen see ut, daut een Enjel wia. Soo, wie woaren Menschen oppnämen. Eenjemol dan jleew wie, daut sent Pracha, daut woaren veleicht nich emma sennen, nä? Komen noch mol Enjel. Varsch 10, woa wie doa noch läsen. 1. Petrus 4:10, soo aus een jieda de Gow jekjräajen haft, deent junt unjarenaunda, aus goode Vewaulta von de välfache Jnod Gottes. Met de Gowen, waut wie jekjräajen haben, deent junt unjarenaunda. Deent junt unjarenaunda met de Gowen. Wie haben aul emma jelieet un jehieet un emma wada, John haft aul väl aun de Gowen jeprädicht, daut es nich fa mie selfst. Daut es fa dän Näakjsten. Daut es krakjt waut hee hia sajcht. De Gow, waut du jekjräajen hast, es fa dän Näakjsten. Un wan du nich kaust utfinjen, waut von de Gow du hast, fang bloos aun Jas opptonämen, to deenen. Dan woascht du meist waut utfinjen, waut diene Gow es. Because du woascht die daut jäwen, waut du jekjräajen hast. Daut es nich fa die selfst. Wan du nich weetst, waut du hast, daut es veleicht wäajens du läfst fa die selfst, because daut es nich uttofinjen. Wiels de Gow es nich fa ons. Soo, wie sellen goode Vewaulta sennen met de Gowen, dee wie jekjräajen haben. Un dit hia to hieren un soo steit es leicht, haha, haha. Oba daut to läwen es eene aundre Sach. Un daut es krakjt, wan wie aun Leew wausen. Wan wie Gott kjanen lieren, dan kjenn wie nich mea aundasch aus dit es dit doonen. Dan woascht du nich mea aundasch aus dit es dit doonen. Wäa well een onjehuarsamet Kjint Gottes sennen? Ekj jleew, daut es nuscht aundret toom stäajen opp dise Ieed aus een Christ aus onjehuarsom sennen. Onjehuarsom sennen es een Dootmoaka. Un de Fient es jekomen, bloos toom stälen, kaputt moaken un doot to moaken. Un de Gowen well dee doot moaken. Daut Oppnämen well dee doot moaken. Aules waut fa Gott es, daut es de Jäajen. Soo, wan wie dit sellen doonen, dan woat een Kaumf sennen. Dan es daut soo schwoa, na, dan weetst krakjt, waut du to doonen hast. Dän Kaumf doa jewennen. Wie sellen mol excited woaren fa de Dinja, waut ons schwoa sent, dee bloos mol doonen. Bloos mol daut doonen, krakjt nu, woo schwoa daut es. Krakjt nu, wan ekj bruck, ekj woa daut väanämen, ekj woa daut krakjt nu doonen. Ekj woa krakjt nu Menschen enloden. Ekj woa krakjt nu eene Entscheidunk moaken. Waut Sindach es, dee veleicht aul lang Leute, oba daut sent krakjt nu, un du hast dän Fient daut jewäsen. Un dee woaren Sindach komen, wie woaren eenen scheenen Dach haben. Amen. Wan wie mol daut, waut ons schwoa es, krakjt daut doonen. Because de Fient es doa jäajen. Gott es nich een schwoara Gott. Hee sajcht, aun mie finj jie Ru. Mien Joch es leicht, daut drekjt nich. Un von mie es leicht to lieren, sajcht hee. Soo, wan et schwoa es, daut es nich von am. Ons Fleesch es jäajen am. Varsch 11. Wan irjenteena rät, lot am daut räden aus Gottes Wuat. Räden aus Gottes Wuat. Woo väl Wieed wudd wie nich sajen, wan wie wudden räden aus Gottes Wuat? Aules waut ekj saj, es Gott sien Wuat. Daut woat nich veleicht krakjt hia soo, waut steit doa väaläsen. Oba dien Läwen bekjempt, waut du sajchst, es Gottes Wuat. Du weetst, waut jeschräwen steit, du weetst, waut Gott sien Wellen es, du weetst dien Roop, waut du hast, du weetst de Gow, waut du hast, dee hast du nich fa die, un dan rätst du soo, aus wan et Gott sien Wuat es. Wan irjenteena deent, lot am daut doonen ut daut Vemäajen, waut Gott jeft, daut Gott mucht en aules veharlicht woaren. Derch Jesus Christus, däm jehieet Harlichkjeit un Macht von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Amen. Daut am jehieet daut. Doawäajen mott wie daut aun am doonen, daut es nich miene Krauft, waut mie stoakj moakt. Daut es nich mien gooda Wellen, waut daut derchfieren woat. Wie rely aun sien gooda Wellen, aun siene Krauft. Ieescht wie schwak wieren, daut es wua hee storf fa ons un muak ons stoakj. Daut es wuarom wie veloten ons nich opp onse ieejne Krauft. Wie veloten nich opp waut ekj vesto. Na, aundre vestonen daut väl bäta. Wiels Jesus vesteit väl bäta noch aus ekj. Väl bäta. Wan du nu rajcht von je es, jana vesteit daut soo fein, dan lot dän daut. Weetst waut, Jesus vesteit noch väl bäta aus jana. Doawäajen doo wie daut aun am. Derch am. Woat mie aundasch loten aus aundre? Of course daut woat. Of course daut woat. Wäajen waut? Wiels ekj hab een perseenlicha Level, wua ekj Gott kjanen lia. Gott deit sikj perseenlich to mie openboaren, nu daut nu, aus ekj am sieekj. Nu daut nu, aus ekj am em Jesecht kjikj. Nu daut nu, aus ekj kjan. Dan openboat hee sikj to mie. Un dan kaun ekj läwen, wiels daut kjemt von am un derch am. En am doo ekj Loft holen, en am doo ekj läwen, un en am hab ekj mien being. En am sie ekj, waut ekj sie. Dan mott wie kloa haben, waut ekj sie, sie ekj en am, un daut sie ekj derch am. Soo, wan wie daut kloa haben, dan hab ekj uk mea Angst fa Menschen. Weetst waut, wan jie en mien Hus nenkomen, daut sent nu väle Joa trigj, wua ekj sie frie worden. Daut es mien Kjrich, daut es oam ooda rikj. Aus jie jebot sent, ooda aus jie stäakjen, aus jie een Schmock sent, ooda aus jie noch nich doa sent, wua jie han wellen. Oba ekj hab nich Angst fa junt, wan jie en mien Hus nenkomen. Un wan jie mien Äten nich goot es, bie ons sent mearere Restaurants dicht bie. Wan jie es veloten, foat doa aun, kjeept junt Äten. Wan jie hungrich jebläwen sent. Ekj hab nich Angst, Menschen Äten to jäwen. Wan du ieescht en mien Hus nenstapst, dan hast du die unjatostalen unja mie un dankboa to sennen, waut ekj die jäw. Un ekj en dient. Krakjt soo, dit es eene Lia fa Kjinja. Wan du sajchst, miene Kjinja sent mäajlich, daut es kjeen siene aundre Schult aus de Elren äare. Du best en mien Hus, du best mien Kjint. De Herr haft jesajcht, ekj saul die lieren. Du saust nich mie lieren, waut du jleichst un waut du nich jleichst. Ekj saul die lieren äten. Weetst du waut, Kjinja motten jelieet äten. Nu sent ekj en dit Thema, oba daut stemt. Kjinja motten jelieet äten. Wan daut nich, dee woaren dree Dinja, wan noch weinich, noch twee Dinja jleichen. Daut jeft Kjinja, dee kjennen bloos Fries äten. Ooda Pizza. Weetst du waut? Wan see bie ons Mustard nich jleichen, daut es een Doont, daut haft Dad em Hus nenjebrocht. Mustard un Ranch un Ketchup, Mayo, es mie nich wichtich. Oba waut Äten es, es Äten. Daut motten de Kjinja jelieet. Un daut woat bloos, wan du en aundre Hus nenkjemst, dan unjastal die, stal die nich soo opp, aus wan die irjentwaut goot jenuach es. Mie wia emma väl goot jenuach, oba weetst du waut? Gott es Jnod. Un nu, bat wua wia wie nu? Wie haben Dinkj jehoolen. Oba nich en Hebräa rät nich von Kjinja. Wiels nich doa, wua wie wieren. Nu sent wie bie de dredde Varsch. Denkj aun de Faustjenomne, aus met an metjebungen, un dee schlajcht behaundelden, aus dee jie uk selfst em Kjarpa sent. Hia rät hee von daut wie sellen denkjen uk aun dee, waut doa faust wieren, wie weeten, hia rom ons kjanen wie daut goanich werkjlich soo sea, daut Menschen faustjenomen woaren wäajen Gloowen. Oba dis Schriewa wist von waut hee schriewen deed. Väle sauten aun wäajen dän Gloowen un dee säd, vejät dee nich. Un doa sent vondoag väle, wan et nich en dit Launt. Doa sent väle em Jail wäajen dän Gloowen. Un Paulus sajcht, doot met dee metliedent sennen, soo aus wan jie daut selfst lieden. Un wäajen waut sajcht hee doa soo stoakj? Because dan woa wie nie nich vejäten fa dee to bäden. Wan ekj ooda du en prison sitten deed, dan wudd wie nie nich vejäten to bäden un Gott froagen, aus wie Enjel schekjen ons rutloten. Wudd wie? Never. Soo daut waut ekj hia saj, vejät nich dee. Un soo aus wie haben vebieet, nä, Stund es hee en Jail rutjekomen. Un oba väle, väle sitten vondoag em Jail wäajen see bekjanen Jesus aus Herr. Dee bekjanen daut ekj sto fa dän Gloowen waut ekj hab. Un dee sitten em Jail. Dan sajcht hee, oba doot met dee metlieden. Doot soo aus wan jie selfst lieden doonen un bät fa dee. Un dan sajcht hee oba noch doa un soo, uk fa dee waut doa schlajcht behaundelt woaren. Un daut kjanen wie actually doch noch hia, wan wie nich Jail kjanen. Because väle woaren schlajcht behaundelt derch dän Gloowen, waut see haben. Un hia rät daut nich von, wan du schlajcht behaundelt woascht, wiels daut Fleesch es Lost jeläft, waut du läfst, ooda waut ekj läw, wan wie doa noch bie läwen, wan wie doa noch aus de Tiet rutkomen. Dee rät von daut, wan du Christ best, wan du Gott leefst. Du best nich wellich fa de Sind to faulen. Du jefst dien Läwen han fa Christus. Vondoag dän Dach, drinkjen, drugs, pornography, aul dee Hurarie, daut es top level, daut es huach. Menschen läwen dit enne Welt. Un best du wellich, daut noch gaunz kloa to sajen, ekj sie Christ, daut doo ekj nich. Wan dee mie utlachen woaren, es mie krakjt endoont, wan dee mie woaren hinjaraun schrieen met vespottende Wieed, daut es mie krakjt endoont, dan sajcht hee, daut sent dee, waut doa lieden fa Christus. Nich dee, waut doa lieden aus een Marda, ooda aus een Stäla, ooda aus eena, waut doa irjentwua nenjebroaken es, ooda irjent sikj en aundre Sachen kjemmat, sajcht hee. Daut sajcht en 1. Petrus 4, 15 met 16. Dee sajcht, dee doonen schuldich lieden. Wan wie lieden, dan sell wie lieden wiels Jesus, nich wiels onse ieejne Fleescheslost, nich wiels waut wie ons selfst aunjegonen haben. Daut sajcht, ekj docht, ekj hia dän Varsch hia, wua daut actually even sajcht, daut wan du lieden deist, wiels, if you get beaten up, sajcht daut doa. Oh jo, 1. Petrus 2,20 sajcht daut soo steit. 1. Petrus 2,20. Wiels waut fa een Lowen es daut, wan jie wäajen Sinden daut Schlonen dulden. Opp Enjlisch sajcht daut, wan jie, if you got beaten up, sajcht daut, opp Plaut, Huachdietsch es een Wuat, jie kjrieen vehomat. Jie kjrieen vekjielt wäajen daut. Sajcht daut, waut halpt junt daut? Wan jie soo daut lieden, wan jie schuldich sent wäajen daut. Oba wan jie Goodet doonen un jie dulden daut Lieden, daut es Jnod bie Gott. Goodet doonen un lieden. Daut es, waut bie Gott talt. Nich wiels ekj selfst irjentwua mie waut jesajcht hab, de Arm kjemt bie mie, oh, ekj mott lieden, dee woaren je Dach un noch een Dach seenen, ekj sie een Christ. No, daut es nich, wan wie schuldich sent. Wan du selfst dien Wieet bestolen hast, selfst onoprechtich jewast best, selfst irjentwaut jenomen hast, waut nich dient wia, un du woascht wäajen daut lieden un schlajchten Nomen droagen, dan hast du vedeent, sajcht hee. Oba waut doa talt es, wan wie onschuldich lieden. Wan wie lieden, wiels wie daut nich doonen. Wan diene Frind sajen, oh, du woascht die daut nich, best een kjliena, weet nich waut, un sajchst, that's right, ekj woag mie daut nich, wiels ekj fercht Gott. Sent well ekj mie nich, sent doo ekj nich, ekj sie een Christ. Wan wie frie woaren von Sind, wan doa Sind vestoaken es irjentwua, wan wie ons Läwen buen opp Holiness, opp Heilijunk. Because Heilijunk haft de Krauft. Wie motten heilich sennen, soo aus Gott selfst es, soo daut wie doa läwen, nich hia woaren lieden aus eena, waut daut schuldich es. Un nu sent wie bie de vieede Varsch. Dee saul ierlich jehoolen woaren un aul en daut Bad onbesudelt. Oba Hura un Ehebräakja woat Gott rechten. Lot jun Waundel sennen one Habsucht, siet tofräd met waut jie han, wiels hee haft jesajcht: Ekj woa die nich toochloten, uk nich veloten, sajcht hee. See sajcht, a marriage is honorable among all. Un Ehe saul en Ieren jehoolen woaren, aun aules, en daut Bad undefiled, onveschwient, onheilich. Daut es waut hee hia sajcht. Daut es frie Sinn un soo es. Daut ons hia sajcht, daut Läwen, een heiljet Läwen. Un wan hee sajcht, daut Bad saul en Ieren jehoolen, daut saul heilich. Marriage is honorable among all. Wäajen waut es marriage soo sea wichtich, daut daut honorable es, daut daut ieaferchtlich es, daut daut heilich es, daut daut es rein? Doa es kjeen Bilt opp de Ieed soo kloa to seenen aus de marriage, aus eene Ehe met Jesus un siene Brut, de Kjoakj. Daut es wäajen waut daut soo sea wichtich es. Doawäajen es Hurarie sea, sea, sea evil. Dee sajcht, wan du deist Hurarie driewen, dan deist du jäajen dien eejnen Kjarpa sindjen. Oba ekj saj, wie sindjen nich jäajen dän Kjarpa von Jesus, wan wie daut doonen. Because Hurarie meent, wie bliewen nich tru. Wie sent nich aum Bunt jebläwen. Wie haben dän Bunt jebroaken. Wie sent nich met onsen Partner loyal jewast. Wie sent nich tru jebläwen. Ons es nich to vetruen. Un daut Bilt, mol wie nu een Bilt von wäa Jesus es, wan wie daut doonen. Wan onse marriage defiled es, schwiensch, onheilich, onrein, daut es wua wie een Bilt molen, dit es wäa Jesus met siene Kjoakj es. Un surely, surely läft de Kjoakj noch aus daut. De Kjoakj läft en Hurarie. Waut es Hurarie bie Gott? Irjentwaut aundret ver Gott han. Du jleefst, daut es nich soo wichtich. Ekj kaun met dit spälen, ekj kaun dit doonen, ekj kaun jant doonen. Un Jelt bowa Gott han, ooda waut emma de Welt ons aunbeet, daut es Hurarie en Christus Jesus. Wan wie daut doonen, stälen, aul dee Dinja, daut es Hurarie en sien Kjarpa. Daut es wua wie doonen Hurarie driewen. Un daut es waut mott heilich jehoolen. Soo aus de marriage mott heilich jehoolen un rein jehoolen, daut es woo de Kjoakj mott heilich jehoolen un rein jehoolen. Wan daut hia bennen es, doa es Hopninj, woa frie, vondoag leewa aus morjen. De Läwen, heilich Läwen es onutspräakjlich väl wieet. Daut kloa han, ekj wia een Sinda. Ekj go nich trigj mank daut, waut de Hunt utjekjelt haft un fräd daut trigj opp, sajcht daut opp eene Städ. Dee sajcht, wan du een Bekjantnis jejäft hast aun Gloowen un du jleefst aun Jesus un du jeist trigj en daut oole Läwen nenn, daut es krakjt soo aus een Hunt, waut sien ieejnet trigj oppfräten deit, sajcht hee. Daut es waut wie sent. Un doawäajen onse marriage, dee mott rein jehoolen, heilich jehoolen. Un väle sajen veleicht, han noch niemols Hurarie jedräwen. What about hia? Jesus sajcht, wan du bloos met Lost no de Fru kjikjst, dan hast du aul Ehe jebroaken. Dan deist du aul en Hurarie läwen. Un doawäajen es daut soo wichtich, ons Jedankenläwen opptoleiden. Met dit hab ekj bloos nuscht to doonen. Ekj sie rein, ekj sie heilich, ekj sie daut, waut Gott sajcht, waut ekj sie. Jeft et schmocke Frues? Yes, it deit. Jeft et schmocke, venenftje Mana? Yes, daut deit. Daut es nich mient, daut es nich dient. Du hast eent, daut es goot. Un doa hinjaraun sajcht hee, krakjt soo steit, dan sajcht hee, lot, räajent daut? Halleluja. Wua wia de Varsch? Okay. Lot jun Waundel sennen onen Habsucht, siet tofräd met waut jie han, sajcht hee, krakjt no dee von daut Ehebad räden deed, von marriage. Hia wudd wie meist emma jeprädicht han, sie tofräd met soo väl Jelt aus du hast, nich soo? Hia es bekaunt. Sie tofräd met waut du hast. Un dee rät hia actually rein krakjt fuaz no daut, wua dee rät von marriage un von daut du nich saust Hurarie sennen un Onheil en marriage. Dan sajcht hee, sie tofräd met waut du hast. Sie tofräd met waut du hast. Be content. Ekj jleew met Jelt uk, wan du nich content best, du woascht nich wausen. Because dan best du vegrunzt. Wan wie nich dankboa sent, wan wie nich tofräd sent, dan sent wie vegrunzt. Un vegrunzt sennen, daut Säajen wajchstält. Wie motten dankboa sennen met waut wie han. Oba en Christus Jesus jeft et nich stellstonen. Daut hab wie doch aul jelieet. Amen. Stellstonen heet trigjgonen, säden see emma. Wäm hieet sikj daut bekaunt? Un daut stemt. Daut Sprichwuat es woa. Stellstonen heet trigjgonen. Soo, wan wie ons met dit hia wellen rajchtfoadjen, sajen well, dee sajcht, wie sellen tofräd sennen met waut wie han, daut meent soo väl, wie sellen nich mea han, es nich Gott sien Wellen, no. Un Gott es bloos mea. Bloos nich mea Frues, mea Mana. Diene Fru un dien Maun woat toonämen, Frucht brinjen, wan du en Christus Jesus best. Dee, ekj hop, aul dee, waut hia bie sent, woo lang aus, waut emma jie befriet sent, wie sent nu meist 19 Joa befriet. Oba krakjt nu, woo lang, woo kort du befriet best. Ekj hop, jie sajen, ekj hab een aundren Maun jekjräajen, ekj hab eene aundre Fru jekjräajen. Ekj jleew, John haft aul 10 veschiedne Frues jehaut. Stemt? Stemt? Ekj jleew. Ekj hop. Ekj hop. Ekj sure do. Wäajen waut? Wiels ekj mott wausen. Ekj mott veendren. Ekj mott nie woaren. Ekj mott aula Jesus likjnen. Daut, wan dee nu noch emma bloos tofräd wia met daut oole, daut wudd soo, no, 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 daut oole woa wie nich mea väabrinjen. Daut es met Christus toop jekjriezicht un uk oppjestonen. Because daut Läwen, wua ekj von kom, wan wie ondankboa un negativ vestonen to sennen. Un dee wie äten to grunzen. Bruck nich wiet seenen. Oba doch, daut es jestorwen, es begroft, kjemt nich mea. Waut jewast es, dit waut jewast es, kjemt nich mea trigj. De Bibel sajcht, aules waut jewast es, kjemt wada. Soo waut ons oolet Läwen es begroft fa eemol met Christus, daut kaun nich trigjkomen. Oole Frues bliewen em Grauf. Oole Mana uk. Ekj jleew, wan wie en Christus sent, doa es nich een marriage, waut nich kaun sajen, wie han ons vebätat. Daut es mie krakjt endoont, woo väl Trubbels du noch hast. Daut es mie krakjt endoont, woo lang nich goot die daut es. Oba du kaust aul sajen, du hast die aul vebätat, wan du en Christus Jesus best. Un wan daut nich, dan meent daut trigjgonen. Daut jeft nich stellstonen. Wie doonen wieda wajch gonen, ooda trigjgonen. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie derch Gott siene Uagen kjikjen, daut wie nich daut Beese seenen, daut wie daut Goode seenen. Because met daut wie ons beschaftjen met daut Goode, woat daut aundre auffaulen. Wan wie ons aun daut Oole beschaftjen, aun waut doa nich schauft, aun wua wie ons strieden, aun wua wie daut nich jlikjen, waut de Näakjsta haft. Es hia irjentwäa, dee jlikjt aules, waut sien Partner daut haft? Kaun dee Jan, dee de Haunt oppnämen, häwen? Es die aules goot, waut hee daut haft? Bat mol. Jo, dee woat nich Maun han, dee kaun Haunt opphäwen. Because dan jeft daut goanich. Wie wudden aula jleewen, doa wieren Dinja, waut nich rajcht wieren. Oh jo. Oba weetst du waut, wan wie ons aun daut focussen, dan woat aules oajch woaren. Daut hab ekj beläft. Wan wie nich oppaussen, woo wie denkjen, heilich denkjen, hia dit Bad nich aundefiled woat. Daut dit hia kloa denkjen deit, because wan daut nich, dan jeft et boolt nich mea waut Goodet. Sitst bloos Schlajchtet. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie soo seenen aus Gott sitt, un Gott es Leew, Gott sitt de goode Dinja. Gott sitt Gloowen, Gott sitt Eenichkjeit, Gott sitt nich, daut du woascht Hurarie driewen. Seenen daut uk nich. Un wan de Fient vesieekjen deit irjentwäm met dit, saj daut auf, saj, dit es nich wäa ekj sie. Ekj kaun daut nich doonen, soo aus Josef daut nich kunn. Dee eene plietsche Sind to driewen, waut Josef wudd han kunt, dee haud gaunz leicht kunt sajen, woat niemols openboat woaren. Oba daut wudd doch sennen. Jesus sajcht, waut en de deepste Akj jefischelt woat, ooda jieda Sot, waut jeseit woat, woat eene Frucht brinjen. Daut woat openboat woaren. De Fient woat sajen, waut kjennen wie woaren, even bloos Pornografie watchen, ooda schwiensche Jedanken fieren. De Fient woat sajen, waut kjennen wie woaren, daut woat wie woaren. Oh jo, ooda lota. Daut woat wie woaren un daut woat die en Oajen brinjen, wua du nich han west. Doawäajen es daut soo sea wichtich, daut wie rein denkjen doonen, jeheiligt woaren, ons Jewessen loten wauschen met Gott sien Bloot, met Jesus sien Bloot, soo daut wie kjennen soo denkjen aus Jesus denkjt. Jesus haft bloos aules hanjejäft fa siene Brut, fa siene Fru. un fa daut marriage. Jesus jeft rein aules han un opp fa de Ehe, waut hee enkomen haft. Un daut es woo wie, jieda eena perseenlich, jieda Partner, sien Läwen mott oppjäwen, toom daut Läwen läwen, daut Gott to seenen es. Because daut es eene Städ, wua Gott sea kloa to seenen es, ooda Hal sea kloa to seenen es. Un doa hab wie eene Wol to moaken. Waut saul ut dien marriage rutschälen, Hal ooda Himmel? Bloos dee twee Dinja, eent ooda daut aundre Wuat. Un wan doa Hal rutschält, dan, du hast Odem. Du kaust vondoag endren. Du kaust. Du hast vondoag jenuach. Du hast vondoag, Jesus sien Bloot es jenuach, toom ons Jewessen wauschen, onse Sinden vejäwen un een nieen Aunfank moaken. Un nu sent wie bie, un waut mie doa interessaunt wia, wua du krakjt nu sajchst, sie tofräd met daut, waut du hast. Wiels hee haft jesajcht, dan rät hee von Jesus un sajcht hee, wiels hee haft jesajcht, ekj woa die nich toochloten un nich veloten. Jesus, aus Maun, fa ons. Dee sajcht, wiels ekj woa die nich veloten un nich toochloten, sajcht hee. Un en Isaiah 54, Vers 5, doa sajcht daut, wiels dien Moaka es dien Maun, de Herr von de Armee es sien Nomen, un dien Redeemer, dien Trajchtstala es de Heilja von Israel. Un hee woat jenant, de Gott jenant von de gaunze Ieed. Hee sajcht, dien Moaka es dien Maun. So actually, Jesus, Gott selfst es ons Maun, dee es ons Partner. Un doawäajen sajcht hee, ekj woa die nich veloten, ekj woa die nich toochloten, ekj woa rein emma bie die sennen. Un wan wie dit seenen, wäa Jesus es, aus een Maun, aus een lover of my soul, wan du daut seenen kaust, dan kaust du dien Partner väl ea vejäwen. Stal die mol väa, waut Jesus die aules mott vejäwen, fa Onschuldje. Woo foaken best du jäajen aun? Woo foaken stalst du die dan opp? Woo foaken hast du jäajen sien Wuat jesträden? Woo foaken best onjehuarsom jewast? Woo foaken hast Fleescheslost loten ut die rutschälen, enne Städ daut vom Jeist? Un Jesus sajcht, ekj woa die kjeenmol toochloten un kjeenmol veloten. Un daut es krakjt, wan wie daut seenen, woo väl wie vejäft sent, woo väl ekj aunjenomen sie, woo Gott mie sitt, dan kaun ekj mienen Partner soo stolt seenen. Wie kjennen ons Partner nich aundasch bie dän bliewen. Veleicht es irjentwäa noch kjarpalich bie dän. Oba von bennen hast du kjeen Bunt, du best nich bie dän. Wan du daut woascht seenen, woo Gott die vejeft, woo dee die haft aunjenomen, woo dee die wosch, woo dee die vejeft, un aule Dach die niemols velat, daut es, woo du kaust trigj no dien Partner komen. Väle läwen toop unja een Dak, oba daut es nich een Bunt. Daut es nich ne Ehe. Een Bunt jeit dise Wajch. Ekj un du, du un ekj. Krakjt soo aus Jesus säd: Wan jie aun mie bliewen un miene Wieed aun junt bliewen, dan woa jie väl Frucht droagen. Un jie woaren froagen, waut emma jie wellen. Un daut woa jie haben, sajcht hee. Dit es woo een Bunt es. See, wan wie aus marriage soo dit denkjen, oh, dee motten, daut es een Sklow, soo väl wie weeten nich von wua wie komen, de Frues sent de Sklowen, dee haben kjeen Rajcht, waut jie wellen. Een Bunt schauft met een Rajcht. Een Bunt schauft, waut dient es, es mient, waut mient es, es dient. Ekj hab nuscht trigj to hoolen. Aules es nu ons, daut es nich mient, uk nich dient, daut es ons beid toop. Un daut es krakjt waut Gott to ons deit. Aules waut sient es, es ons. Derch dän Sän, derch Jesus Christus, wiels wie wieren veloaren, hee haud een Sän Adam, derch waut de gaunze Menschheit aules sull kjrieen waut sient wia. Oba dee haud daut aufjekott, dee haud am enjemoakt met daut. Un nu kjeem de latste Adam opp de Ieed, nu muak hee daut trigj op, daut wada daut op es, daut Kjinja kjennen aules haben waut de Voda haft. Un daut es waut met marriage schauft. Wie haben nich Plietscherieen, wie haben nich irjentwaut, waut de Näakjsta nich weet. Wie sent wellich, dän aules weeten to loten, aules to sajen. Bloos wan et noch mol väl stell to sennen, ekj weet, doa sent dise Dinja, dan opp eemol haft een Mensch irjentwoo, dee es irjentwoo em Trubbel, dee haft addictions irjentwoo, un dee feelt sikj soo, nu sie ekj omjefollen, nu mott ekj wada rannen, aules sajen. Doa es noch mol eene Tiet, dee Mul stell, bloos mol stell to hoolen, nuscht to sajen, un doa ieescht mol frie woaren, un dan saj daut. Nich, wiels daut Vetruen jeit nich opptobuen. De Partner haft aul jejleeft, nu es dee frie, dee haft aul jejleeft. Un morjen kjemt dee wada bekjanen, dan brakjt daut wada. Un daut brakjt twee un brakjt twee. Soo, wan wie ieescht mol woaren frie woaren un oppwaussen, un daut wie weeten, ekj met Mul bekjanen, von Hoaten jleewen un ekj woa de Frucht aunfangen to seenen, daut es wua wie sellen wada kjennen von daut räden. Daut de marriage kaun en Vetruen oppjebut woaren un daut daut Bad kaun undefiled sennen. Krakjt soo aus daut hia sajen deit. Un aules es mäajlich. Waut de Bibel sajcht, daut jleew ekj. Wan dee sajcht, dit es waut et saul sennen, dan jleew ekj daut dan. Dan tracht wie doano. Dan saj ekj, dit es waut ons marriage woat sennen. Un wan daut noch nich es, daut von vondoag aun. Ekj spräakj von vondoag aun, wan daut noch nich es. Daut brukt, du best bloos eene Entscheidunk wajch. Eene Entscheidunk moaken. Un doa oppstonen bliewen. Wiels daut Kjinja Gottes kjennen soo eenkoppich sennen. Ons Fleesch es sea eenkoppich, oba wan daut stolt met jieda Dach, daut woat gaunz schwaknervich. Un dan rise de Jeist opp. Dan opp eemol kjrie wie Boldness em Jeist. Un dan woa wie doa eenkoppich. Un daut es een goodet Eenkoppjet. Ekj jäw nich mea bie, daut hab ekj jesajcht. Un wan ekj noch mol hia faul ooda doa ooda doa, ekj sie een Jerajchta, ekj sto trigj opp. Ekj ran nich, soo aus nu hab ekj gaunze Hal losjebroaken. No, trigj no de Hal met daut, von wua et kjemt. Daut sie nich ekj. Menschen von dän Dach, Kjinja Gottes, haben eene Sind jedonen. Es Sind, Sind, es Sind, un Sind brinjt dän Doot. Oba wie motten mol eemol vestonen, wie haben een Lawyer, dee steit en fa ons un dee sajcht, wan du bekjanst, dan es hee tru un jerajcht un wauscht die von aule Onjerajchtichkjeit. Un daut es ons Mindset. Wan ekj jesindicht hab, dan go ekj bekjanen, oba wan ekj oppsto, es daut wajch. Wie sent aule to kort jekomen, waut wie bie Gott sent, soo. Oba wäarent Jesus jestorwen es, es rein aules mäajlich fa dän, waut doa jleeft. Un heiljet Läwen läwen es mäajlich fa dee, waut doa jleewen. Bu dien Marriage opp een heiljet Läwen. Un wan wie de Kjoakj opp eene heilje Städ buen. Ons es dit perseenlich, John un mie, sea, sea, sea wichtich. Kjeene Secrets, kjeene Sind, kjeene Onoprechtichkjeit driewen. De Kjoakj mott en Heilijunk jebut woaren. Un wan de Kjoakj en Heilijunk jebut woat, aul dee, waut hia aunkomen, sent nu je fire. Un dee woaren jeheilicht woaren. Un daut haft ons Hoop. Amen. Because daut es nich aundasch mäajlich. Aus wan ons de Sind nich wichtich es, wie haben von de Leidasch, dee voll linksch un rajchts Vehürarie. Wan wie dän Fient nich de Jeläajenheit jäwen, dän kjeen Rajcht jäwen. Kjeen Rajcht. Kjeen Rajcht. Mien Läwen jehieet Christus. Ekj sie jewoschen. Ekj sie witta aus Schnee. Miene Sind wia blootroot. Oba krakjt, dan es ekj daut wia, storf Jesus doafäa. En Varsch 6, soo daut wie kjennen em Vetruen sennen, de Herr es mien Halpa. Ekj woa mie nich ferchten. Waut kaun een Mensch mie aundoonen? Nich mol een Mensch kaun ons waut aundoonen. Woo väl weinja een Demon? Woo väl weinja een Demon? Weet jie daut Menschen sent mea onschampich un schwanda to belieren aus een Demon? Demon saj wie emma, jeit nich to belieren. Nä, dän jeit nich. Oba dee es unjadon unja dän Nomen von Jesus. Wan du sajchst, Diewel, enough is enough, un du lofst Gott, weet jie waut, wua Gott jeloft woat, doa well kjeen Fient aunhorchen. Jleew nich, daut de Fient daut well hieren, wan du Gott lowen deist. Dan woat dee Angst. Derch Praise, daut es ons Weapon, daut es ons Jeschirr, daut es ons, weet nich, waut daut Plautdietsch. Ons Weapon, waut es een Jewäa? Daut es ons Jewäa, wan wie lowen, aunbäden. De Fient rant, wan wie daut doonen. Dan hab wie ons unja Gott jestalt. Dan rant hee. Oba Menschen, daut es eene aundre Jeschicht. Wan een Mensch ieescht mol dän sien Jewessen stomp jeworden es, doa es nuscht met auntofangen. Un doavon sajcht hee hia, hab nich Angst, waut dee Menschen die aundoonen. Soo, äwen Menschen kjennen ons nuscht aundoonen. Un sea, sea väl weinja de beese Fient met siene gaunze, gaunze Armee. Denkj aun june Väastonende, woone Gott sien Wuat to junt jerät haben, äa Enj vom Waundel bekjikjt un folcht äaren Gloowen. Dee waut ons väajestonen haben, dee waut ons verop jegonen sent. Numma eent, ekj jleew, wie de mieeschte denkjen dan aun dise, jo, amen, wie sellen uk, oba wie sellen uk kjennen dee kjikjen, waut ons aul sent hia perseenlich verop jegonen. Dan sajcht hee, oba bekjikjt dän Enj un dän Waundel. Wiels daut hia es eene Schwakheit, eene beese Schwakheit haft de Kjoakj, dee deit horchen enne Städ kjikjen. Doa wua wie sellen jleewen un seenen, doa jleewen dee nich. Doa wua dee sellen kjikjen, doa kjikjen dee nich, doa horchen dee. The devil is a liar. Dee sajcht, du saust no de Frucht kjikjen, kjikj no dän Enj, waut bewiesen dee, waut läwen dee? Kjanst du dee perseenlich? Ooda wan somebody waut sajcht, dan felst du fa daut un dan jeist du nu vetalen. Oh, mei, wie haben Christen vondoag dän Dach. Dee haben ons noch kjeenmol perseenlich jemeet. Dee haben bloos von somebody jehieet. Un weet jie, wäa dee somebody es? Met eene bettre Wortel, met Onvejäwunk em Hoat von dän somebody. Dee somebody, dee es soo dicht bie jewast. Dit weet hee nich, daut et soo es. Dee waut de betta es, waut de selfst kjikjt aus de Fient kjikjt, waut bloos sitt waut oajch es, dee gonen beese nu vetalen, de aundre faulen doafäa. Best du noch doa? Wan? Moak vondoag een U-turn. Moak vondoag een U-turn. Doo de Frucht bekjikjen. Wan du daut Hoat ieescht kjanst un du weetst, waut doa fa eene Frucht kjemt, dan, wan et betta un sua es, ran, bosja aus du staupen kaust. Dan ran bloos, onen opphieren, bat du dich nich mea von Spärchen, Hieschen sitst. Oba wan de Frucht stemt, wan de gottleewende Menschen deenen, daut es de Frucht, wua Jesus sajcht, wua wie ons soo rajcht sent. Jesus kjikjt no de Boom, sajcht hee: "Jleew jie, daut Spekjasch woaren eene seete Frucht droagen? Jleew jie, een schlajchta Boom woat eene goode Frucht droagen?" No, sajcht hee, de Boom es de Frucht. Doot no de Frucht kjikjen. Wan wie kjikjen, wua wie kjikjen sellen. Un wan wie horchen, wua wie horchen sellen. Gloowen kjemt derch daut Hieren. Soo, wie doonen soo jleewen, ver wie seenen. Soo, opp eene Frucht sell wie kjikjen, wiels Frucht es to seenen. Dan doo wie hieren. Kjenn jie daut seenen? Eene Frucht doo wie hieren, wua wie sellen kjikjen. Un gloowen, wan wie seenen, enne Städ wie jleewen. Wan wie ons loten trajchtdreien. Un wan wie dee Menschen de Ea jäwen, waut dee trafen. Weet jie daut, wan du daut ieescht selfst beläft hast, waut Menschen kjennen soone Dinja sajen, waut soo wiet auf von Woarheit sent aus et jeit, daut dan deist du nich mea Dinja noftalen, wan see die waut vetalen. Dan sajchst du: "Ekj weet, waut Menschen doonen. Ekj weet, waut dee goot jenuach es. Ekj weet, waut dee sikj utdenkjen. Ekj jleew nich mea, wan Menschen komen soo väl Beeset vetalen." Wan ekj daut nich beläft hab met dee Frucht, jeseenen un jeschmakjt hab, dan jleew ekj daut nich. Because ekj weet, waut dee sajen. Aus wie en Texas wieren, woo väl Joa trigj sent nu? Twee? Wanea wia wie doa? 2 Joa? 2 Joa? Spring? Jo, 2 Joa Spring. Un dan bäd wie doa fa een Maun. De Maun es jelämt. Väle Menschen wudden dän kjanen. Wie kjanen dän nich. Oba väle Menschen sent bekaunt. Dee es enne States, wont dee en Seminole. Un dee es opp een Foastool, dee es jelämt. Un dee haft mol een Accident jehaut. Ekj jleew, daut es en Klusen. Un dee kjeem doa väaren toom bäden. Un de Kjemmasch wieren aul ut. Aus wie doa bäden. Wie haben doa lang jebät fa dän, Läwen nenn jerät. Gott siene Wunda utjesproaken. Wie jleewen, daut dee Mensch kaun jeheelt woaren. Daut es mie krakjt, wan hee vondoag nich es. Ekj jleew, hee nich kaun. Nich mol kaun, Gott well dän heelen. Daut es waut ekj jleew. Un daut dee näakjsten Dach zemorjes, ver wie fresch prädjen, haud wie aul eene Norecht, wie hauden dän Mensch, wia ver 6000 Dolla jeboden. Ekj jleew sas, something like that. I'm not sure. Toom daut wie kunnen fa dän bäden un sajen, dee wia jeheelt worden. Daut wia nich opp een Kamera, daut wia nich rutjeschekjt. Wie hauden bloos jeschlopen, dan hieed wie de Norecht aul. Doa wia fa dän Mensch, fa dän Klusen jebät worden un daut haud ons 6000 Dolla jekost. Lot mie junt waut sajen. Jesus kost daut nich 6000 Dolla fa een jelämden Klusen to stoawen. Jesus kost daut nich 6000 Dolla fa die aus Sinda ut de Hal to raden. Jesus kost daut nich some. Jesus kost daut aules. Dän Jelämden to heelen, dän Sinda ut de Hal to raden, daut vedreide, perverted sexual Denkjen trajcht to dreien. Aules kjemt unja dän selwjen Pries. Daut haft rein aules jekost. Du sajchst veleicht, wäa, weetst du, waut mie daut jekost haft? Dis Trubbel, waut du jemoakt hast? Weetst du, waut Gott daut jekost haft, dän Trubbel, waut du jemoakt hast? Weetst du? Mea aus 6000 Dolla. Derch soon Stoot Läajes hab ekj jelieet, wie doonen nich Dinja nu vetalen, soo aus wan et soo es. Du woascht noch mol sajen, dit vetalden see, oba nich met sajen, hast jehieet? Dit haben see jesajcht, dit haben see jedonen un hast kjeen Proof, rannst met dän Näakjsten siene Läajes. Enough with that. The devil is a liar. Un hee es de Voda äwa de Läajes. Un wan wie lieejen, dan räd wie dän siene Sproak. Lot dän siene Sproak nich ut dien Mul rutkomen. Dee haft nich een Mul. Doawäajen well dee dient. Dee haft nich Uagen. Doawäajen well dee dienen. Dee haft nich een Kjarpa toom sexual perverted Dinja doonen. Doawäajen brukt dee onsen un dien, waut emma dee bloos kaun doatoo. Lot dän nich. Hool dän unja diene Feet. Jesus freit sikj doatoo, wiels hee haft dän de Macht jenomen. Halleluja. Wan wie no de Frucht kjikjen, no dee, waut ver ons em Gloowen sent, waut es utjekomen, sajcht hee. See haft väl Broot, hee haft aules vespint, hee haft Kjikjel jejäft. Varsch 9. Lot junt nich von veschiedne un framde Lieren romdroagen, wiels daut es een scheenet Dinkj, daut daut Hoat met Jnod faustjesat woat, nich met Äten, wuaraun dee kjeenen Nutzen haben, waut doamet omgonen. Lot, du saust nich met veschiedne framde Lieren omgonen. Waut sent veschiedne framde Lieren? Aules, waut nich met Jesus siene Lia stemt. De Grunt mott Jesus siene Lia sennen. Daut Evangelium es Matäus, Markus, Lukas, Johanes, daut es daut Evangelium. Daut es daut Rikj Gottes, wan daut met daut nich stemt. Wan dee sajen, oh, jana wia uk krank un Paulus wia uk mol trubblich un daut haft oppjehieet un dit woat opphieren, weetst du waut, daut es nich daut Evangelium. Daut es eene framde Lia. Wäajen waut de Jinja nich jieda Punkt emma wada fresch beschräwen haben, wäajen Heilunk un wäajen Deliverance un aul daut, aula. Krakjt wiels dee wia daut Evangelium jeprädicht worden. Wäm es daut bekaunt, de Jinja sent emma wada, junt es daut Evangelium jeprädicht worden. Junt es daut väajemolt worden. Junt es daut jesajcht worden. Met waut dealen de Breew nu? Met daut utaliche Fleesch. Met waut dee mol sajen, dit jehieet toom Fleesch, dit jehieet toom Jeist. Doawäajen nich jieda Deliverance, jieda Heilunk aules oppjeschräwen, wiels de Jinja hauden daut gaunz kloa, de Kjoakj wia opp daut Evangelium jebut. Nich opp Jesazen un Räajlungen, waut Menschen sikj wenschen un utdochten. Daut wia opp daut Evangelium jebut. Daut Evangelium es: Rat de Veloarne, prädicht de Oame daut Evangelium, drieft de beese Jeista ut, heelt de Kranke, reinicht de Lepra un wakt de Doodes opp. Matäus 10:8. Daut es waut daut Evangelium es. Markus 16, un dit woat de Gleubende uttieekjnen, waut daut woaren doonen, waut ekj jrod jesajcht hab. Daut es daut Evangelium. Un dan, wan irjent waut aundret es, daut es eene framde Lia. Wie faulen nich fa framde Lia. Wie sent rutjekomen. Nu, un dit es sea interessaunt, waut de Passion Translation, dee rät hia noch von daut wie ons nich sellen aun Äten hoolen. Daut sajcht: "It is more beautiful to feast on grace and be inwardly strengthened than to be obsessed with dietary rules, which in themselves have no lasting benefit." Sajcht hee, daut es väl schmocka, daut es väl bäta. Feasting, sajcht hee. Feasting, daut wie, wan wie mol Party utrechten, un daut es soo väl scheenet Äten, un du atst eefach bloos mea aus waut du sust, daut es feasting. Sajcht hee, wie sellen aun Jnod feasting. Ät mol soo daut aun Jnod, sajcht hee. Sajcht hee, daut es väl mea, wiels daut es de inwardly strength, daut es de bennaschte Krauft, de Jnod es de bennaschte Krauft. Dan siet nich obsessed, siet nich besäten met daut Äten, met een Diet. Waut es von de beesa aus daut Äten met een Diet? Hell, back to hell with it. Dee haben dee Rules un dee, doa, doa. Weetst du waut, em Jeist läwen, daut es waut wie sellen, nich em Äten läwen. Sell wie no ons Tempel oppaussen, 100 Prozent. Weetst du waut, wan ekj jefaust hab, dan hab ekj actually een enorm schoapet Jewessen. Daut feelt sikj eensjemol soo, ekj doo soo, aus wan ekj waut en de garbage schmiet. Soo, daut es de Aunfank, kjan jie daut? Du atst something junk un du feelst die soo, dit es je doch een Tempel, dit es je doch heilich, ekj sie nich en de garbage ton. Wie weeten, wie onsen Kjarpa behaundlen aus ne garbage ton. Aules nenschedden, Zocka nenschedden, Soda supen. Kjinja, lot june Kjinja een Dach äwa Koffein un Soda supen. Daut es nich weis. Un daut es nich goot. Daut woat ons nich ne goode Frucht brinjen. Oba mol hoolen aun Räajlungen, Dach fa Dach. Bie een Stua. Dit, no. No, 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 no. Moak mie selfst een Goaden moaken. Very good, wan du selfst een Goaden moakst. Lot mie een bät von, ekj jleich daut soo. Oba wie weeten, von waut ekj räd. En dee Tiet läw wie. Jie weeten. En dee Tiet läw wie. Un daut sajcht daut en 1. Timotäus, doa woat eene Tiet komen, daut dee woaren sajen: "Touch, don't touch, don't eat, don't eat, es aules schlajcht, aules schlajcht, aules onheilich." Dan sajcht et, doa woat Gott, daut Äten es jeheilicht un rein derch Gott sien Wuat, un daut wie danken fa daut. Sajcht hee, waut Gott jemoakt haft toom Äten es toom enjoyen. Un nich sajen: "Don't touch, don't touch, don't touch, don't touch." Weetst du waut, waut ekj touch, daut woat rein. Dit mott wie eemol hia, dit es noch eene gaunze Bootschoft, hia woa ekj noch een Dach waut von lieren, waut et mie jebrukt haft, daut ekj daut Äten rein sie. Wäa läft unja dit Vedaumnis? Aules waut dee atst, woat mie fat moaken. Nu hab ekj mie wada too väl jejäten. Daut woat mie äwascheren, de Kilos uk jewast noch, dee sent zemorjes 1 Kilo mea. Un veleicht noch twee, vea un twee. Hia kom ekj von. Hia kaun ekj noch gaunze Bootschoft von prädjen. Hia kom ekj von. Mien Jewessen wia schwiensch. De Bibel sajcht, fa dän, waut daut Jewessen schwiensch es, es rein aules schwiensch. Mien Jewessen wia. Soo, ons Jewessen mott rein sennen, dan doo wie nich fräten, dan doo wie nich garbage en de garbage ton nenschedden, dan doo wie weeten, wie sent een Tempel vom Heiljen Jeist, oba wie haben kjeene Lia von don't touch, don't eat, don't touch, don't eat, un dit un dit un jant un dan best mau jo. Soo, waut hia? Kjenn jie oppstonen, wie bäden. Weetst du waut, aules haft twee Sieden. Nu doo nich een korta Clip moaken un een Short. Sajen: "Oh, dis Prädja, dee prädicht, wie kjennen aules äten un soo väl aus wie wellen un aules es rein." Lukas 3 Zoll. Ekj hop. Un ekj hop oba uk noch dän Heiljen Jeist. Daut es äwa aules. Daut es mea aus 3 Zoll. Wie sellen priefen, wie brucken Weisheit. Doo no beid Sieden horchen, wan ekj waut saj. Ekj hab nich bloos von eene Sied jerät. Doa sent twee Sieden. De Bibel es sea kloa aun Fräten. Fräten. Jesus, wie danken die fa daut Wuat, waut ons perverted Denkjen trajchtdreit. Wäa kaun Gott bloos mol danken un sajen: Mien Denkjen es soo väl aundasch aus ekj een Joa trigj wia. Oh, Voda, wie danken die fa dien Sän schekjen. Un wie danken die, Jesus, daut du bleefst nich opp de Ieed, du schekjst ons dän Heiljen Jeist. Du schekjst ons dän Heiljen Jeist, toom ons belieren, toom ons trajchtwiesen, toom ons denkjen halpen, toom ons daut dietlich moaken, von waut von dieren Pries wie jekoft sent. Soo, Jesus, ekj dank die fa dän Pries, waut ekj jekoft sie. Dankscheen fa de Jnod. Ekj sie ut Jnod jerat. Daut es nich ut mie selfst. Ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit. Derch Jesus Christus. Jesus, wie danken die äwa aules. Amen. Halleluja. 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 Häw diene Henj opp un dank am, pries am. Wan du sajchst, ekj feel mie bedrekjt un daut wia aules soo schwoa dise Wäakj, weetst waut, lowen un priesen, dien Mul opmoaken, derch daut velat de Fient. Dee kaun daut nich stellen, wan wie Gott aunbäden. Dee kaun daut nich uthoolen, daut auntohieren. Ekj haud aum Aunfank foaken, ekj jleewd, daut de beese Fient, ekj daut haud enjeseenen, de beese Fient wia actually een Stäla un dootmoaken un kaputtmoaken. Ekj haud am noch mol aunjebungen opp dän Stool un säd: Hia woascht du sitten un du woascht horchen, woo ekj Gott woa aunbäden. Ekj weet gaunz jeneiw, daut es too väl heeta jeworden aus de gaunze Hal. De Fient kaun daut nich stellen, daut heilje Fia, de consuming fire, waut Gott es. Daut haud ekj foaken, ekj säd: Diewel, nu woascht du hia sitten un ekj woa Gott aunbäden. Ekj jleew, dee must doa bliewen, wiels dee mott mie horchen, ekj hab Authority. Oba weetst du waut, eensjemol es et too heilich, dan opp eemol kjrie ekj eene Revelation, dit es too heilich. Get out in Jesus' name. Oba daut wia, aus ekj een Kjint wia, aus ekj Kjinja stach, jo? Oba Halleluja fa Oppwaussen. Wie haben väle foolische Dinja jedonen. Weetst du waut, ekj jleew, Gott lacht eensjemol äwa de funny Dinja, waut wie doonen. Oba dee freit sikj soo, dee weet, wie woaren waussen. Väle Kjamfen haud wie ons selfst aunjedonen. Waut Gott wist, dee waut mie sieekjen, dee finjen mie. Amen. Oh, Jesus, wie danken die, daut du nich vestoaken best. Wie danken die, daut du best no de Ieed jekomen. Wie danken die, wan doa kjeen Wajch fa ons nopp wia, dan kjeemst du rauf. Un nu es doa een Wajch. Un daut best du. Nu es doa eene Woarheit, wäarent doa kjeene Woarheit to finjen wia. Nu best du daut. Nu veloot wie ons opp. Un nu es doa eewjet Läwen, wäarent doa eewja Doot wia. Un daut best du un doa läw wie nu aun. Jesus, wie jäwen die de Ea. Wie veharlichen dienen Nomen. Jesus lieet ons bäden un sajcht doa, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Un wie danken die fa dän heiljen Nomen, waut du hast. Wie hoolen daut en Ehrfurcht. Oh, Sharahagara la Bahaya la Mahai. Segrenesetera la Basokoya la Bahai. Rona Sakayara la Mama Mama. Robosokoya la Bahai. Oh, re le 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 le. Rabasakayara la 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 la. Kaun eene nursing mother, kaun eene Mama, waut een Kjint deit nursing, vejäten, sajcht de Herr? Yes, dee kaun. Oba ekj, de Herr, vejät nich miene Kjinja. Rasekaralabasakoyara la Masai. Ho sara la Bahaga. Oh, setere le Behekayara la la la. Rose kiyara la Basakayara la Bahai. Rone sedara la Basai. Robasakayara la Basayara la Hai. Usikira la Basukuyara la Nahai. Hore la Baba. Roba ade era la Bahakayara la Sakayara la Ha. Reba sokoyara la Masetere le Bese. Rusi era la masai. Ropo soyu aka masai. Ropa ba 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 ba. Consume us with your fire, O Lord. Consume us with your fire, O Lord. Consume us, O Lord. Consume us with your fire, O Lord. Roso koyara la basa kayara la bahai. Rose tere le basu kuyara la masa kayara la hai. Roto tora la ba ba ba. Roma sa kayara la la la. Wan du west no väaren komen, du west hia bie dän Altoa komen, aus een sacrifice, aus een läwendjet Opfa, komm un faul opp dien Jesecht un lot dän Harn weeten, woo väl wieet die daut es, waut hee die jerat haft. Jerat, jeheelt, delivered, frie jemoakt, losjekoft, jesäajent met jieda jeistlichen Säajen, met dän Säajen von Abraham, Isaak un Jakob. Roso koyara la bahai, rose kiyara la masai, robo bobo, rebe bebe, sakranya sikara la basai, rusi kira la bahai, rema so koyara la bahai. Häw diene Stemm opp, lot diene Tung loos, lot dän Jeist derch die räden. De aulaheilichsta Gloowen woat oppjebut, wan du em Jeist bäden deist. Raso koyara la basa kayara la la la. Fa waut frajchst du? Fa waut frajchst du? Gloowen du hast. Fa waut frajchst du? Gloowen du hast. Roso koyara la basai. Robo bobo. Rabababa sakayara la bababai. Roso koyara la mase kiyara la se. Rose kiyara la hai. Robo o obaha. Ashira la hieke pe. Rusi kara la basai. Rimi sira la basai. Ru, ru, ru. Ura la ba, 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 sa kayara la, la, la. Daut es soo wichtich, daut du selfst deist met Gott connecting. Weetst du, waut ekj see, wan wie emma no de Bootschoft bäden un ons Mul opmoaken un Gott lowen, danken un aunbäden, daut es waut de Ieed weakj moakt un daut woat 30, 60, 100-fältich Frucht brinjen. Daut es de Wajch, woo daut Wuat daut kaun doonen, fa waut hee vesproaken haft. Hool die nich trigj. Stoaw fa die selfst. Stoaw de Schaunt auf von dise Ieed un lot am jeloft woaren. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Häw diene Henj opp. Dan saj: Fell miene Laump met Heilja Jeist Eelj, soo daut ekj kaun een Zeuj sennen fa die. Be a witness of Jesus Christ. Jesus, dankscheen. Dankscheen, daut wie kjennen oppjefelt sennen. Voll vom Jeist un voll vom Gloowen. Soo daut wie kjennen de Krauft haben, om de Welt äwakomen. Un soo daut wie kjennen de Veloarne raden. Daut brukt de Krauft. Daut brukt de Krauft, daut es Heilja Jeist. So that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my the fire of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Ramasa kuyira la basa kayara la mase. Robo, agara, amasetere, lebehe. Robo, bo, bo, bo. Ratere, le, le, le. Rubasa kayara la basa kayara la sa. Jeff die bloos han. Soo daut daut Fia, daut Fia waut die reinjen well, daut daut kaun doonen, to waut daut jeschekjt es. Lot die utreinjen. Wan doa irjent een Dinkj, waut du sitst, waut ekj vondoag hab von jeläst un oppjenomen von Gott sien Wuat. Un du sitst daut, hia fält mie Frieheit. Du sitst daut. Lot daut Fia daut aufbrennen. Ieeschtens motst du Buße doonen. Onen Buße doonen kaust du nich kjrieen, waut Gott fa die haft. Oba wan du hast Buße jedonen, du bekjanst, dan es de Troon jerajcht. Un dan lot daut Fia die reinjen un heiljen un derchbrennen, utbrennen, waut emma noch jebungen haft, strenj aufbrennen, waut de Fient toop jebungen haft, utbrennen loten, soo daut de Wäaj, waut ekj go, dee woa ekj jlikj moaken, soo daut waut doa noch lom es, daut woat nich ut dän Jelenkj gonen, daut woat jeheelt woaren. Jesus, wie danken die fa de Jeläajenheit. Wie danken die, daut du hia best. Wie danken die, daut du daut west. Väl, väl, väl Joaren aus du. Gott es Leew. Remember, Gott es Leew. Un dee Leew, dee Uagen, waut doa fia sent, wan dee en diene Seel nenkjikjen, dan woat daut Wuat, waut die trigjhelt, daut daut woat utjebrent un reinjebrent woaren. Un daut du woascht reina woaren aus Golt. Hab nich Angst fa Gott. Un wan daut brukt, du saust gonen bekjanen to irjentwua, moak dien Mul op un doo daut bloos. Because du moakst die frie. Moak die frie derch de Jnod von Jesus Christus. De Jnod es ons jejäft toom frie woaren, nich toom sindjen. Jesus, wie danken die fa de Jnod. Saj, ekj näm de Jnod aun. Waut mie fält, toom jieda Dach to läwen. Daut ekj heilja un heilja woa. Emma mea soo aus Gott. Un von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa. Well noch irjentwäa perseenlich Jebäd haben, stot opp, wellich. Un wan jie hia väaren sent un wan jie nich sent, komt wellich bat väaren, wan wäa well Henj oppjelajcht haben. Komt bloos no väaren, wie woaren daut doonen. Un wan nich, Halleluja, daut meent soo väl breakthroughs happening, wua emma du best. Aus Henj opplajen ooda nich Henj opplajen, breakthrough es dient. Breakthrough es dient. Die jehieet daut, daut es dient. Jesus haft dän Pries jetolt. Mea aus 6000 Dolla, mea aus 4000 Dolla. Mea aus dise doonen, du sitst aum Väastell, dee sajen, nu sto opp, du best jeheelt. Jesus haft oba väl mea aus daut jetolt. Von de Läajes haft hee ons loosjekoft. Met Läajes hab wie nuscht to doonen. Wie läwen en daut Bloot un en de Frieheit von Jesus Christus. Hee es ons Bunt, waut niemols wajchgonen woat. Hee woat ons niemols veloten. Wie brucken nich Angst haben. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, daut du ons niemols velatst. Daut du best krakjt hia, krakjt disen Moment. En Jesus Christus sienen Nomen declare ekj freedom, breakthrough, Heilung, revelation knowledge, revelation knowledge, wisdom, eyes enlightened. De Uagen, daut dee woaren Licht woat oppdachen. Openboarungen woaren schellen. Frieheit woat passieren. Deliverance woat passieren. Heilung woat passieren. Lot die frie moaken. Hab nich lenja Angst. Du weetst veleicht goot, daut die Frieheit fält. Oba de Läajes sajen to die, daut es toom schämen. Weetst waut daut toom schämen es? Daut es de Fient, waut ons trigjhelt, wan wie nich dän horchen. Äwent es du nich toom schämen. Rototora la bababa sakayara la masoi. Roso koyara la basakayara la bahai. Redede. Romo sokoyara la mahai. Rebe sekeyara la baso. Re ba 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 ba. Rosi kayara la basekere le behe. Roso koyara la sakayara la basai. Romo sokoyara la masai. Re de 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 de. Rusa kaya masakayara la masokoyara la basekeyara la hai. Roso koyira la bahai. Romo sokoyara la masai. Robo sokoyara la masetere la bahai. Romo sokoyira la bahai. Robobo. Segrene sekia la bahai. Ekj declare fire, fire, fire. Ekj release consuming fire. The fire of God in Jesus' name. In Jesus' name. Ruka chatara la basoko yara la basa. Rosoko yira la basai. Osoko yina nana. Reseke yara la hai. Rosoko yara la basai. Rododo. Du brukst nich Angst haben. Dan mol relaxen. Du hast nich een Jeist von Angst. Du hast een Jeist von Leew un a sound mind. Jesus, ekj dank die fa de Frieheit. Ekj dank die fa de Leew, waut en ons nenjegoten es derch dän Heiljen Jeist. Ekj saj krakjt nu, jrod em Nomen von Jesus Christus, ekj release dän Heiljen Jeist, the kingdom of God, en disen Kjarpa, en disen Tempel, toom dee kaun frie gonen, aule Limits wajchnämen, un Gott sien gooda Well woat en dien Läwen passieren, en Jesus sien Nomen. En Jesus sien Nomen. Sharika papa pa sakayara la masako yira la baba bai. Robo bobo soko yara la nese terele bebebe. Roto do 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 do. Ekj saj fire. Fire. Ekj release fire. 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 Consuming fire. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, dis es de Tempel vom Heiljen Jeist. Un ekj saj, daut Fia woat rein brennen. Voda, ekj dank die fa dän gooden Wellen, waut du toward ons hast. Rase kira la basaka yara la masa. Ekj spräakj peace. Ekj spräakj freedom. Ekj spräakj Heilunk. Ekj spräakj Gott sien Well, waut saul jedonen woaren en dien Läwen, soo aus et em Himmel es, en Jesus sien Nomen. Rasoko yara la basaka yara la masai. Robo bobo soko yara la masaka yara la bahai. Rose kene setera la basai. Rogo yira la basaka yara la bahai. Rabababa. Oh, baralabaha. Ekj release burning fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire. 100% Gott sien perfect Well. Gaunz krakjt soo aus et em Himmel es. Gaunz krakjt soo aus et em Himmel es. Ekj saj krakjt nu, jrod, ekj release dän Holy Spirit. So Holy Spirit läft hia bie ons, soo daut hee kaun doonen, krakjt fa daut, waut hee jeschekjt es. Krakjt fa daut, waut hee jeschekjt es. Heilja Jeist, ekj dank die fa Tina daut revealing, wäa de Voda es. Ekj dank die fa revealing, daut see accepted, beloved es, in Jesus' name. Rosoko yara la basaka yara la hai. Ekj release fire, fire in Jesus' name. Fire all over this body, in Jesus' name. 100% freedom. Freedom according to God. Freedom according to Scripture, in Jesus' name. 100% consuming fire. Consuming fire. 100%. Von opp dän Kopp bat unja de Feet. Consuming fire in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, shokura la baba basa kayara la masai. Rebe be be be. Jesus, dankscheen fa dise Sesta daut jäwen, waut see nu jefroacht haft. Dankscheen fa dien gooda Well. Dankscheen, daut et dien Well es, daut äare Kjinja sellen aula jerat sennen. Dankscheen, daut see haft bie een hechret, bie een huaget Ella, haft see sikj von die finjen loten. Du hast äa jefungen, hast äa jerat. Du hast dän Himmel opjemoakt fa äa. Soo bäd ekj nu, daut de Well vom Voda woat jedonen woaren en äa Läwen. Krakjt soo hia opp de Ieed, aus et em Himmel es. Jesus, dankscheen fa dän perfect Well. Ekj spräakj Fräd, Fräd en diene Seel, Fräd en diene Seel. Soo daut Kuffel äwarant. Daut du woascht bie dän Desch sitten ver diene Fiend un du woascht daut äten, waut Gott fa die haft. Ät daut Wuat. Nemm daut jieda Dach un ät daut. Drinkj daut Bloot von Jesus sien, es daut dien Läwen. Daut Broot un daut Bloot es fa dien Läwen. Ekj saj krakjt nu, Holy Spirit, ekj release die en Reema 8, Varsch 11, soo aus jeschräwen steit: Heilja Jeist, jeff ons een stofflichen Kjarpa daut Läwen. Heilja Jeist, ekj release die, ekj saj, jeff disen stofflichen Kjarpa Krauft un Läwen. Krauft un Läwen. Krauft un Läwen. Em Nomen von Jesus. Wua de Heilje Jeist nopp odmen deit, doa jeft et Läwen. Dankscheen, Heilja Jeist. Dankscheen, Heilja Jeist. Dankscheen, Holy Spirit. Dankscheen, Holy Spirit. Dankscheen, Holy Spirit. Dankscheen, daut du kaust dien Wajch han. Dankscheen, daut du een gooda Wellen hast, daut woat utjefieet un derchjefieet woat. Ekj declare Gott sien Wellen fa dien Läwen, soo opp de Ieed aus em Himmel. Ekj saj Siech, victory en jieda area. Victory, wua emma diene Feet gonen woaren. Waut emma doa noch schwak un flatrich es, daut woat stoakj woaren. Waut emma doa lom es, daut woat stoakj woaren. Daut woat nich en Jelenkj gonen. Doa woat Heilunk passieren en every area von dien Läwen, every area von diene Seel. Ekj declare Fia un Heilunk. Fia un Heilunk. Em Nomen von Jesus Christus declare ekj Gott sien perfect Wellen en disen Tempel un rutschellen met Streem von Wota. Streem von Wota. Ratetera la basakayara la basakayara la masai. Robo bo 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 sakayara la bahai. Resetera la basuyitara la basakayara la masayere le mesekeyara la bahai. Oh, ro to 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 to. Ra ba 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 ba. Jesus, dankscheen fa de Armee vom Himmel, schekj. De Armee vom Himmel woat fa junt kjamfen, fa die un diene Famielje kjamfen. Doa jeit een Kaumf aun un doa woat jekjamft fa die un diene Famielje. Un wie spräakjen em Nomen von Jesus Christus, so be it in Jesus' name. Sajcht de Lord, sajcht, the battle belongs to me. De Kaumf jehieet to am un hee kjamft fa junt, hee es nich jäajen junt. Ekj declare daut de Enjel vom Himmel woaren gonen un dee woaren daut hieren waut du rätst un dee woaren die wada oppikjen un dee woaren gonen kjamfen on behalf fa dien Läwen, fa diene Kjinja, fa diene marriage, fa jieda een, wua du hast nu jefroacht. Ekj declare, so be it in Jesus' name. Ekj saj fire, fire, Fia, utreinendet Fia, wua emma die noch well em Stich stonen, daut attack die met, du kaust nich kloa denkjen. Ekj saj veloten em Nomen von Jesus. Ekj saj veloten em Nomen von Jesus. De Stemm von Läajes, dee vebeed ekj en dien Läwen. De Stemm von Läajes vebeed ekj en dien Läwen. Ekj saj, Gott haft die een Jeist jejäft von Fräd un von Leew un von een jelotnet Denkjen. Ekj release daut krakjt nu. Ekj release de anointing, waut daut Jook entwee bräakjen deit. Wäajen de anointing brakjt daut Jook entwee. Jesus, dankscheen. Dankscheen fa dän Pries, daut jieda Jook mott entwee bräakjen. Un ekj declare, be broken in Jesus' name. Un ekj saj, whole and restored. Shalom, shalom. Nuscht nich missing, nuscht nich twei, according to Gott sien Well. En Jesus sien Nomen. Shari hakara la basakayara la masai. Robo bo bo sakayara la masai. Rototora la baba. Saj, ekj näm dän Wellen aun. Nuscht nich twei un nuscht nich missing. En Jesus sien Nomen. Shalom, shalom. Shalom, shalom, es krakjt nothing missing, nothing broken. Un daut es Gott sien perfect Well fa daut Menschenläwen. Nothing missing, nothing broken. Un daut es waut ekj declare fa junt online. Ekj saj shalom, shalom. Nuscht nich twei un nuscht nich missing. Ekj spräakj daut de Wellen vom Himmel, waut opp Ieed jedonen woaren en dien Läwen, krakjt nu, krakjt vondoag, Gloowen es nu. Doo nich Tiet aun Gloowen saten. Nu es Gloowen. De Gloowen es nu, krakjt nu. Jistren es verbie un bloos de future es ver ons. Wie haben eene heilje, eene reine, eene eewje Tookunft. Bloos Gott waut ver ons es. Aul daut aundre es vegonen. En Jesus sien Nomen. Soo, aus doa irjentwäa dee sajcht, wudd noch jleichen Jesus auntonämen. Kjinja, adults, wäa emma du best, wan du sajchst, mie fält Jesus. Wan die Help fält, wie halpen die. Oba wan du frajchst, waut mott ekj doonen, om jerat woaren? Jleew aun dän Harn Jesus Christus. Bekjan am met dien Mul. Jleew vom gaunzen Hoaten un soo best du jerat. Na, waut es dan nu? Bliew nich doa stonen. Froag om Heiljen Jeist. Saj, deep mie met dän Heiljen Jeist. Un dan häw diene Henj opp un dank am. Ieeschtens met diene Wieed un fang aun to sajen, waut du von bennen hieescht. Wan du ieescht de Taufe vom Heiljen Jeist hast, dan rätst du en Tungen. Shiri la bahakara la basayiri la mahai. Robo sokuyara la bahayiri la lahai. Ekj release de Taufe vom Heiljen Jeist. Wäm emma dee fält, näm dee en Jesus sien Nomen. Hee haft vesproaken, hee woat ons dee jäwen un daut es krakjt fa nu, wiels Gloowen es nu. Halleluja. Un what's next? Taufen loten. Wota taufen, opp dän Gloowen taufen loten. Un dan wua han foaren, wua Gottes Kjinja toopkomen, waut dien Läwen celebraten. Waut met die toop aun Jnod feasting doonen. Waut de Jnod räden un jleewen daut, daut du best derch Jnod jerat un daut du best begooft. Weetst du, daut aus du jebuaren worscht, aus du wonderful un fearful jemoakt worscht, dan kjeem Gott toom Baby Shower. Un daut wia met de Gowen, waut hee ons jäwen deed. Un dan fang dee aun uttoläwen. Sieekj am. Fang dee aun uttoläwen. Daut du hast dee jekjräajen toom dän Näakjsten metdeelen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeff Gott de Ea. Wäa es jesäajent? Wäa haft Gott beläft vondoag? Wan du nich hast, too bad. Dee wia hia. Dee es hia. Krakjt nu. Krakjt en disen Moment. Es daut nich sea besonda, woo Menschenläwen schaufen deit? Eene Persoon, dee sett en Gott siene Jäajent, waut dee, wua du kaust roaren un lachen un frie woaren, delivered woaren, de Näakjste, dee beläft nuscht. Dee beläft nuscht. Doawäajen sajcht daut Rikj Gottes es hia bennen. Wan daut nich hia bennen wia, wudd aule Maun daut fuaz beläwen, wan ekj daut eemol wudd feelen. Oba wan daut hia bennen es, daut sent die un daut sent mie un daut es Fräd un daut es Heilichkjeit un daut es Jerajchtichkjeit. Doawäajen hab wie daut releasing, soo daut wie daut experiencen kjennen. Go wie opp Jefeela? No way. But wie woascht daut feelen, je dolla du Gott kjanen lieescht. Even ons physical Kjarpa woat daut feelen, je dolla wie Gott kjanen lieren. Amen. Un wan du daut noch nich feelst, no worries. Go em Gloowen. Go em Gloowen, du woascht. Du woascht. Wiels daut es Gott sien perfect will. Soo, Shalom, Shalom. Ah, un de näakjste Snack. Dankscheen fa Snack brinjen. Wiels daut haft de latste Tiet fein jeschauft. Soo, dankscheen, dankscheen fa halpen oppriemen. Un wie seenen ons hia wada.